Amio tausa afia. O lata mafutaga ua ou le iloaina lava le mafuaaga ua lai o lenei mala. Se mea a faigata o lou nei fiafia ae ui ina liua pei o le vai o Sina. Fali mai afuga o sou manatu pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu pe afai ua e musu. Fali mai afuga o sou manatu pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu pe afai ua e musu. Fetu e o le lagi, figota o le sami, se i tau mai se tasi, po o fea ea lau hani. Po oe o lau pele ea, o lau mana mea e toatasi, lenei ua mou atu, e aunoa ma se tali. Sau ia oe lautia, o lea sa o filifilia, e moni ai le upu tusia, pupula le gata ae fasia. E ui ina o lagona, lagona ina le mafatia, ae tuu pea ia, fuga i lou faitalia. Fali mai afuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, fia faatasi e faavavau. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. te vivii ia te oe i luma o le nuu, ou te fai pesega foi ia te oe i luma o tagata, auā ua sili lou alofa i le maualuga o le lagi, o lou faamaoni foi ua oo i ao. Lo matou Tama e o i le lagi, ia viia lava oe i lenei taeao ua matou alausu i le taeao segisegi. Matou te vivii ma faaneenee ia te oe lo matou Atua, auā o le taulaga o le viiga ma le taulaga o le faafetai ua tatau mo ona mea lava lea. Matou te amata i lenei aso fou ua matou aeae manu ma sae maomalie i au faamanuiaga i lenei taeao lo matou Atua, o le taeao fou, taeao segisegi, o le aso fou ua e aumai. Ua matou vivii ma faaneenee ia te oe ma matou faapea atu, E lelei oe lo matou Atua. E paia, e paia, e paia lava oe, e ifo ia te oe o mea uma na e faia. Auā oe o le Atua mamalu, o le Atua mamana, le Atua silisili ese ma le matautia. O oe o le lokou, o le ala, o le upu moni ma le ola. O le Atua e soifua ma le vavau e oo i le faavavau. O le Atua oe laei le viiga o le mamalu, o le Atua oe pulupulu le matagofie. Tama, faafetai tele lava i lau meaalofa, o le ola fou ua matou maua lenei taeao. Faafetai lou alofa ua tuta foi manu faiga malologa, sa tofafa ou tagata, ia ma taumate foi le ete pe matou te aulia lenei taeao. O lou alofa ua e faaopoopo ai lenei aso fou lo latou soifua ma le matou nei ola ua matou aulia lenei aso Gafua, ua ono i ai aso Iulai o le folauga o lenei foi tausaga. Matou malaga o lenei aso lo matou Atua, leai lava se tasi matou te malu ai, e leai foi se tasi matou te manuia ai, ua na o oe lava. Tuuina atu i ou aao Tama faamolemole, tautai mai le matou folauga o lea ua fai nei, aualiitia faiva. Feagai ma le atunuu i le amataga o lenei vaiaso. Matou manatua pea le atunuu pele i Samoa, le matou tatalo faamanuia le atunuu. Manuia Taitai o Samoa, manuia nai o matou tagata uma, e le gata i Samoa ae faapena foi so o se vaega o lenei lalolagi o lo o alaala ma papaaao ai. O lena foi le tatalo mo lenei atunuu o Niu Sila o lo o matou nonofo maumau ai, faapena atunuu uma lava o lenei lalolagi. Matou tatalo lenei taeao. Nisi o aiga o le atunuu ua alafai mai faanoanoaga lo matou Atua, malaga le faatuaoia, maliu ma le oti, motu si ai mafutaga mafana ma nai aiga uo ma e masani. Matou tatalo lenei taeao lou filemu ma lou agaga faamaise faamafanafanaina ai i latou. Le mafai lava ona galo le tuimalu mulipapaga ma le tapuaiga nei a matou matua tuasinasina o Samoa i malu maota malaoa lenei aso, ma so o se nofoaga o lo o tausia ai latou, taitoluaina latou le mafanafana o lou alofa, faafoisia pea lo latou soifua laulelei i le tino, silisili lava i le agaga. O mea uma lava o le a mafai ona matou faia i lenei aso fou e aumai lo matou Atua, o le tagata ma lana e fai, ia faia lava ina ia foi atu le viiga ia te oe, ae tumau pea lo matou faatauvaa. Tama faamolemole, faamanuia mai le tautua a le Radio Samoa lenei aso atoa o matou ole, matou valaau i nei mea uma lava e ala le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Finau, finau, Afai e te fia sao, finau, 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 aua le fiu o le viiga o le Atua, lagina lava e pese le Ekalesia Metotisi mai Hastings. Le tautua mo Radio Samoa ua tatonu ia le itula e 6. In this update, significant flooding is affecting Mosgiel and parts of Dunedin. In Mosgiel, water's risen rapidly in High Street overnight, and people are being asked to avoid driving around so they don't push floodwaters into shops and potentially houses. An evacuation centre is operating at the Taieri Bowling Club on Wycliffe Street, and sandbags are available at Mosgiel Memorial Park Gym and Dunedin Ice Stadium car parks. Met Service meteorologist John Law says a red rain warning remains in effect for coastal Dunedin and Clutha until 10 a.m. Although it improves for Otago, it just shifts that risk area further up the south. Places like Canterbury and Marlborough in the firing line for heavy rainfall. And a week of significant snowfall is set for much of the South Island. Alongside heavy rain, parts of Otago and northern Southland have faced heavy snowfall overnight, with a number of state highway closures around inland Dunedin yesterday due to the ice and snow. New Zealand's economic outlook is looking much more encouraging thanks to the defusing of the Middle East crisis. ASB's latest economic forecast reveals easing oil prices have reduced the risk of a prolonged inflation shock and put New Zealand's recovery back on a firmer footing. Chief Economist Nick Tuffley says fuel prices were starting to crowd out household spending and lift business costs. But with the rocky patch over, there's now more confidence and optimism. Hope that other politicians will take a leaf out of National's book and commit to expanding trade. Chris Luxon's promised to attempt 7 new deals in 5 years if re-elected, with Brazil, Switzerland, Argentina, Bangladesh, Nigeria, Uruguay and the European Free Trade Association. Export NZ Chief Executive Catherine Rich says it's a smart goal given the international climate, but a cross-party approach is needed. I would hope that everybody's thinking about how we can do more offshore to respond to the current geopolitical tensions and the fact that it's just that much harder for many of our exporters. That's news. In sport, to the finale of Formula One's British Grand Prix on Sky Sport. For the first time since Austin in 2024, Charles Leclerc is victorious. He wins the British Grand Prix here at Silverstone. Ferraris, Leclerc has finished ahead of George Russell and Lewis Hamilton in anticlimactic circumstances under a final lap safety car. Series leader Kimi Antonelli suffered a suspension failure while closing in on the lead late. Liam Lawson equalled his best result of the season with 6th, collecting points from both the sprint and Grand Prix races over the weekend. Novak Djokovic has surpassed Roger Federer in all-time men's singles match wins at Wimbledon as he progressed to the quarterfinals in 4 sets. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. I le suafa manumalo lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso e muamua ona ou faatalofa ma ou faafeiloai faatulima i le avatele lava ma le faaaloalo Samoa le atunuu pele, le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga lenei taeao segisegi. Malo lava le soifua manuia. Faamalo foi le atunuu ia le folau tatou ave ia le mua ma le faasagi i le tatou Matai Sili i le lagi. Ua tele lona alofa o lenei foi ua tatou aulia i lenei aso. O le aso lenei ua faia e le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia i ai. Parapatiga le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia momoli mai foi i lo outou soifua ma le matou malosi ua tatou fesilafai manu. Ae le o mala le amataga o lenei aso fou ma le amataga o lenei vaiaso ma le faamoemoe. Na aualiitia mea uma lava sa feagai ma le atunuu i le faaiuga o lena foi vaiaso. Ia, tatou ave i ai le faafetai i lo tatou Atua ma le tatou tatalo, taiala o le tatou Matai, ia ma malutia lo outou soifua ma le matou ola i ona aao alofa o tatou folau ai i lenei aso, le aso Gafua lenei. Ua ono i ai aso Iulai o le tatou folauga o le 2026. Smai lau maimoa ma lau faafofoga o le polokalame malu o le taeao. Lalo Radio Samoa lo outou auauna nei Tavaimeni. Fesoasoani mai engineer o le tatou Facebook ma le YouTube Radio Samoa, Sarah Tasi Patea ma le Afioga Peseta Al Jolosio. Tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu seia paia foi le itula e 10 i le taeao nei. Ia, manatu o manuia mai oe lenei taeao, amataga o lenei vaiaso fou, ua tatou aulia. Ia, mo le amataina o lenei foi aso fou, o lea ua lima o tea le itula e 6, usu mai lau maimoa ma lau faafofoga, o le luitau mo le aso. Luitau mo le aso. Esau ma Iakopo. Esau and Jacob. Kenese, mataupu e 27, o le fuaiupu e 19. Ona fai atu ai lea o Iakopo i lona tama, O a'u o Esau o lau ulu matua. Ua ou faia le mea na e fai mai ai ia te a'u. Inā nofo ia i luga, ia nofo ma ʻai i la'u manu ina ia e faamanuia mai ai ia te a'u. Esau ma Iakopo, Esau and Jacob. E masaga tama nei e toalua, o Esau ma Iakopo. E matua Esau, ae laitiiti Iakopo. Ua ola feitagaʻi nei tama e toalua, e mafua ona o le faitama faapito o matua. E pele iā Isaako lona atalii matua, ae pele i le tinā o Repeka lana tama laitiiti. Na faalogo Repeka i le faatonuga a Isaako na fai iā Esau, Alu e fasi mai se manu, ona e tapena lea o se meaai e tusa ma loʻu manaʻo, ma Esau e ʻaumai, seʻi ou tōina atu faamanuiaga iā te ʻoe, ona ua ia lagonaina, ua latalata mai ona aso. ua fai e Rebeka le togafiti leaga, ina ia muamua taunuu le tama o Iakopo ma le meaai, ma ia faafoliga i lona tamā o Isaako, o ia lava lea o Esau, i le faamoemoe maualuga, ina ia tōina mai e le tamā faamanuiaga iā Iakopo le tama laitiiti. Ua maua e Iakopo faamanuiaga i se auala faatogafiti, ona o le toeaina o Isaako, ua amata ona puaoa lana vaai. Na tōina e Isaako manuia o le ulu matua i le togafiti leaga na fafau e Rebeka le tinā o le aiga, ina ia maua e lana tama o Iakopo faamanuiaga o le ulu matua. O le luitau mo oe Samoa i lenei aso, e leaga le ola faitama faapito. E leaga le ese o le faiga o le isi tama, ae faasavali le isi tama. E leaga le faapito o le faiga o le isi teine, ae faasavali le isi teine. E ola feaina'i ai a tatou fanau. E ola faufauleaga ai nai a tatou fanau. O le faitama faapito, i le aiga o Isaako ma Rebeka, na fanau mai ai iā Esau ma Iakopo le mafaufau fia fasioti tagata, le mafaufau fia faaoo le leaga, le mafaufau ua loto tigā ma ita ina ia ola tauimasui. Samoa e, ia tatou faautauta ma ia tatou faaeteete i o tatou alofa e faatino i a tatou fanau. O le faitama faapito e fanau mai ai i totonu o se aiga, le ola fevaevaea'i, le ola feitaga'i, le ola tauimasui ma le ola faufauleaga. Ua fafau e le tinā o le aiga alofaaga faapito mo Iakopo, ua fanau mai ai le fia fasioti tagata o le tama o Esau i lona lava uso. Tatou tatalo. Le Atua e, fesoasoani mai i nai o matou aiga, i la matou pitolaau faamatua, ina ia tutusa a matou fanau i lo matou alofa. Fesoasoani maia ia matou tautua ma auaunaga o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Na e silafia au i le amataga, Lou mafuaaga, lou taunuuga. Ua e tusitusia ou aso, fai au Silisili oe o le pese malafa pese le Peace Chapel i no 17 le ua tea nei le itula e 6 o lo e faafofoga le polokalame malo le taeao o le Radio Samoa na mataga o lenei vaiaso ua ta atu i ai. Auina atu ia te oe o faaaloaloga le Christian Savings ma le Enterprise Motor Group i Manukau. Nei minuti ona faagasolo foi lea o talo musika o le taeao. Musika e faafiafia oe lenei foi taeao malulu. Faamalosiau foi le atunuu i le alausi utiuti ma galuega o lenei foi vaiaso pe a o le short week a. Mataliki le fuatua mai le faaiuga o lenei vaiaso. Faamalosi mai amata le tatou vaiaso a ua faalaso gafua pe ua sola atu ai le vaiaso atoa latou. Toe kuata le 7 i le taeao nei manaia pe a faaavanoa mai so taimi. Talo Vakalame a Reto o le ola la amataga o lenei vaiaso. Tapena mai le susuga ia Pastor Lafaela Kopa. Fai lena ma tatou malua o le taeao faaleagaga mo lenei foi aso gafua. Today in history, tatou vaavaai pane mena tupu le aso 6 Iulai i le tele o tausaga mavae o le itaina le 7 i le taeao nei e maua le faapopoga o talafou le galo Peretania pe a tala 7. Polokalame amata na o le tatou taeao ma le amataga o lenei foi vaiaso fou se muamua tatou vaavaai po o a mai luga o le auala o lenei taeao fou. Good morning, malo le soifua manuia ave taavale i lenei foi taeao. Ua avatu foi se poloka o le malaga o le malae vaalele 20A mo tatou o lo o malaga e pue le vaalele. Lenei taeao fai se poloka mai o lenei taeao, so manaia pe a vave ona malaga foi. Ia ne i te i ua misi le tatou vaalele o lenei foi taeao fou. Pau na o le vaega, o isi vaega e lau vaavaai atu, amata ona poloka mai around Manurewa on-ramp city bound o le State Highway 1, ua tatou o lo malaga atu nei sau te agai i le taulaga i Aukilani on State Highway 1. La e manaia le flow o State Highway 20, both directions, malaga mai Sisifo agai i Saute nei, faapena foi le malaga i Saute agai i Sisifo. Tatou o lo malaga mai Sisifo agai i le taulaga i Aukilani, State Highway 16, samasama mai around Lincoln Road on-ramp. Pau na le vaega faapena foi ona mumu mai ia kumeo agai i Whenuapai i le tu sifo malaga mai North Shore agai i le taulaga i Aukilani, seki kākou. So luga na o le auala nei taimi o le taeao, o lo o i ai lapataiga mai le waka kotahi. Pau timuga i le tele o vaega o Aukilani anapo fai si masese o le auala, a taavale faautauta mai ia saogalemu le agai i tiute ma galuega o lenei foi taeao fou. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave a le ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii, Manono, Apolima, i Samoa nei. It's simple with 4 easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o omi le sen. Aiga will receive in no time. E vave a e leai se tuai. But don't forget safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Faiga amata le tala o le tau o lenei foi taeao fou ma le amataga o le vaiaso ua ta atu i ai Tamaki Makaurau Aukilani le nofoaga o faasalaga o le Radio Samoa 11 o lo o i le malulu lenei taimi o le taeao uiga faamauina o le tau mo lenei aso Gafua faasolo ina aoaoa pau timu mamafa timuga nisi o taimi maua atu le mamafa o nā timuga i le aoauli ma le afiafi ananei lagi lelei le afiafi ananei le tele o vaega o Aukilani e le taimi age malosi ma le savili mai matu Tau na oo atu nei le afiafi maua atu le malosi o nā foi savili. 15 le maualuga o le malulu faamauina mo Aukilani i le aso 9 i lona maualalo taeao pe aulia o le a pau timu i le tele o vaega o Aukilani. Tutusa lelei le malulu o nei ma taeao 15 i lona maualuga o le vaega i ona atu le aso Lulu a ua ola lelei. Tele o vaega o Aukilani faasolo ona lagi lelei le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai ma le aso Sa. Faamaumauga ua tuuina mai e le Avaitau mo le talo polokalame o lenei foi taeao fou a faagasolo le polokalame malu o le taeao o le Radio Samoa le mafai ona talo vaavaai le tulaga o i le tau tele o isi vaega o Niu Sila faapena foi le tau Samoa ma nisi o vaega o le kelope 21 le ua tea nei le itula e 6. Oats Band. Pesepesega sui fai filoi talaina faafiafiaga o le Radio Samoa lenei foi taeao. Le atunuu agai tiute ma galuega o le taeao malo le faamalosi, faamalosi mai. Pupuu le kako vaiaso. Manuia faiva o lenei aso. Pesele mo oe. Ai au e le alofa ua. 37 minute o lo o tala o le itula e 7 o faafiafiaga o le taeao. Ia faapena foi ona tatala i le tala polokalame ma faafiafia mo le atunuu le alo tiute ma galuega faakukuga le Aso Gafua. E se afoiaga o le Aso Gafua latou. Ia e te manatua foi pei a uma atu lava galuega o le Aso Gafua ia pea ua alu atu ai foi ma le vaiaso atoa latou. Faamoemoe na manuia mai lau weekend. Faatalofa foi i paaga le tala polokalame ua tala mafuta i le polokalame Malo le Taeao Radio Samoa le amataga o lenei vaiaso ua ta atu i ai. Malo lava le soifua manuia i lenei foi taeao fou. O aga Niu Sila i lana faiga palota o le 2026 i le aso 7 o Novema. Nai minute ona tatou vaavaai lea i nisi o vaega po o policies a nisi o pati sa faailoa i le faaiuga o le vaiaso. Ae faatalofa le mamalu o le atunuu o alaala ma papaaao i Dunedin, Maclutha ma le tele o vaega o le motu i Saute. Amata ai le tatou taeao o lo o i ai ia lapataiga o le lanu mumu, red flag warning, o lo o faapena ona tuuina mo le tele o vaega o le motu i Saute e lavea ai la Dunedin, Maclutha, ia ma le tele o isi vaega ona o le tulaga o i ai le malolosi o savili, ia faapena foi i timuga. Ia mo le aso ou te vaavaai atu o lo o tumau ia le ia lapataiga ia lanu mumu ia mo vaega i se paia le itula 9 nei le taeao. E le o mautinoa po o le taimi lena e tatau ona lifi ai pe aveeseina ai ia lapataiga lena. Ia, ae lelei le la vaavaai pea le tala polokalame a i ai nisi o suiga o le a mafai ona tuuina atu, ae mo le taimi lenei o lo o maua e le polokalame o lo o tumau ona i ai lapataiga lanu mumu mo Dunedin, Clutha ma le tele o vaega o le motu i Saute. Seia pai le itula 9 nei i le taeao. A i ai nisi suiga o le a taumafai le tala polokalame avatu mo oe. So, malutia le mamalu o le atunuu o le ala papaao i vaega o le motu i Saute, ia ona o le tulaga o i le faaletonu o le tau pei ona maua i le tala polokalame i lenei foi taeao fou. Faiga palota mo le aso 7 o Novema o le faaiuga o le vaiaso le aso ananafi. Na faailoa ai e policies a nisi o pati mo le vaega le New Zealand First, pei ona faailoa e le taitai ia o le Minisita foi lea o le Vai Fafo o Niu Sila, Vavasa Manaia Winston Peters. E i ai suiga o le a i ai mo le faiga palota o le a campaign ai le faiga palota lea fai nei. O suiga e aafia ai le tulaga o i latou e mafai ona palota i nisi o faiga palota mo le lumanai i tausaga o lumanai i totonu o Niu Sila. O le vaavaai atu o le finagalo o le taitai o le New Zealand First, Vavasa Manaia Winston Peters, e na o i latou e umia ia sitiseni i totonu o Niu Sila e tatau ona ave i ai le avanoa e faatino ai a latou palota. So o le fesili, ou te iloa na fesiligia e faamanino ai lea tulaga aisea e ala ai ona palota ia latou o lo o i ai permanent residence ma visa e nonofo ai i totonu o Niu Sila ae le i faia ni a latou tautinoga e tautino ai pei ona faia i le taimi o le sitiseni. E faapena ona usitaia vaega uma ia ma ave ai latou o ni tagata nuu i totonu o Niu Sila. So o le vaega la lea ou te vaavaai atu lea o le a finau ma campaign agai i ai ia le New Zealand First. O le ave lea o le avanoa na o i latou lava ua uma ona fai a latou tautinoga o latou o tagata nuu o Niu Sila, citizenship. O le a mafai ona palota i nisi o faiga palota lumanai. So o vaega uma na lau tilotilo atu o le a aafia i latou. So o latou le o le taimi lenei, o le a mafai ona palota i latou foi lele i ai work or study visas, ia faapena foi permanent residence totonu o Niu Sila. Faatasi ai la ma latou sitiseni. A o lea la fai mai le New Zealand First mo nisi faiga palota o lo o lumanai, lea la amata ona campaign ai le palota lea e fai i le aso 7 o Novema le tausaga lenei. O le a campaign ia aua ne i toe maua le avanoa e palota ai latou permanent residents ia ma latou foi o lo o i ai latou work or study visas totonu o Niu Sila. Na o latou o lo o i ai ia umia sitiseni, aua o latou na ua uma ona fai a latou tautinoga i le taimi na receive ai a latou sitiseni, o latou avea ma tagatanuu o Niu Sila, ia ma usitaia ma respect ia vaega uma i totonu o le atunuu nei o Niu Sila. So, well, e tuu atu ia te oe manatua foi, ia o policies a pati latou e fai a le latou silafia ma le latou iloa o mea lelei mo Niu Sila, ia a oe ma au ma tatou uma, o le palota a tatou e mafai ona tuuina ai lea ia sui i totonu o le Palemene. So manaia le silasila ifo i ai i nei vaega na, a lelei mo oe, lagolago, ia a le lelei mo oe, ia na e te silafia le mea e tatau ona fai. So, National, ua tautino le National, nisi foi o latou folafolaga na faia i le faaiuga o le vaiaso, o le a toe manumalo le faiga palota lea le aso nei, e i ai le talitonuga o le a latou faaaogaina ia nisi o latou fesootaiga e sainia ia maliega ma le tele o nisi o atunuu pe 5 i le 7 nisi atunuu o le a mafai ona latou talatalanoa ma faia free trades ma Niu Sila. So ou te le o mautinoa lelei po o ai atunuu lena e po e foliga mai e lavea ai ma South Africa, Brazil, ia ma le tele o isi atunuu o lo o te vaavaai atu e ono aafia i totonu o ia foi vaega. So o lau tilotilo atu la i ai, fai mai le National a toe manumalo le faiga palota lea e lumanai nei, o le a mafai ona latou sainia nisi o free trades ma le tele o nisi atunuu o le lalolagi e 5 pe 7 e mafai ona fesoasoani i le tele o oloa a Niu Sila e mafai ona ave i fafo, ia ma faatauaiga foi ina ia faatupulaia ai pea le tamaoaiga o Niu Sila ia mo tausaga o lumanai. So o lea la ua faamanino mai le tele o policies a pati ia, tuuina atu mo lou silafia, ia mafai lau oe faaiuga aua o tatou o tagata palota e tele le tatou aiā e mafai ona palotaina ai ia le toatele foi o faipule i totonu o le Palemene Niu Sila, pei foi o le tele o isi atunuu o le lalolagi. Ae o vaega na pei ona faailoa le gata o le New Zealand First, ia faapena foi le National, ia pei ona tuuina mai i le faaiuga o le vaiaso mo le silafia o le atunuu. So o le tulaga lena i ai, so tilotilo atu e tele atunuu o lea e manao le National e fai e faipaaga i ai Niu Sila, ia pe a toe manumalo i le faiga palota lea o le a soo ai nei, le aso 7 o Novema. Ia lelei foi le taua tele le fai o palota mo tatou, resitala, ia ma fai le palota o vaega taua lena e tatau ona nofo uta i ai tatou le mamalu o le atunuu. Nisi na vaega amata ai le tatou taeao i le tautua mo le Radio Samoa ina ua toe 20 minute o lo o toe o le ta lea o le itula e 7. A maea faafofoga mai faanana Jerome Gray o nisi o tala faasalalauga faapisinisi ma le isi o tatou lipoti mai luga o le auala ona soo ai loa lea ma le tala polokalame a Reto le ola o lenei foi taeao. Malo lava soifua, good morning. Solo ua tusia e le alii poto o Ropati Stevenson. Tele mea taua o lo o i Samoa o Vailima sana fatoaina. O lona too e tu i le tuasivi ma le taelega i le loto Samasoni. Ae o le sili o nā mea uma o le Samoa e loto alofa ua sili Samoa. Oi ua sili Samoa. Ua lauiloa uma e le lalolagi o le Samoa fia tausami faatoa tuloa i luga feosofai. O soloa i tuafale tamai o le aufai ma nai popo e faalifu ai. Te vai salo ua sauni mai ma le sami lolo e tali aloai. Ae a maea o siana tausiga pata i le ali lafo le falaga'i oi ua sili Samoa. Oi ua sili Samoa. Tala tusia ua tufaasolo ua tusia e le alii poto o Ropati Stevenson. Tele mea taua o lo o Samoa o Vailima sana fatoaina. O launa too e tu i le tuasivi ma le taelega i le loto Samasoni. Ae o le sili o nā mea uma o le Samoa e loto alofa ua sili Samoa. Oi ua sili Samoa. Eva Malipese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila akoa. Sipso. Yeah. Ua faaletonu lau masini mitipefu, ua leaga le moavao. E lelei ona faatonu i le aso sau avanoa matou te aoina ai lau Auckland Council Inorganic lapisi, e ono mafaia ona toe faaaoga a taeao. E aoina mai lapisi mamafa mai lou maota, ina ia faaitiitia ai lapisi e lafoina i le nofoaga o lapisi masani. Mo lou silafia i ituaiga lapisi e mafai ona aoina, le itu tonu e tatau ona faaputu i ai lau lapisi, ma le auala e mafai ai ona faatonu ai sau avanoa. Saili ane loa le Auckland Council Inorganic i luga o le upega tafailagi, Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga i suesuega ma faata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, susu mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Radio Samoa, 1593 Amo. Malo after le foa lenei taeao sauni mai mai loa le tatou lipoti lea mai luga o le auala ona tuuina atu lea o le tatou polokalame areto o le ola le amataga o lenei foi vaiaso. Pisi le malaga mai North Shore, tatou la malaga mai North Shore, Northern Waterway City bound, pasi mai Forest Hill, agai mai o Tea Valley Road, Wairau Valley, Takapuna, fai se poloka lenei vaega o le taeao, la e flow lelei mai le sifo, both highways 18 ma le 16, agai le taulaga Aukilani, manaia le flow o le 20, na o le malaga o le malae vaalele la e fai se poloka, fai se poloka laitiiti, city bound on the State Highway 1, tatou o lo malaga atu nei Sauti agai le taulaga Aukilani, around Manurewa on ramp, nisi na vaega o lo fai se poloka leai se faalavelave o tuuina mai leoleo nei foi taimi o le taeao. Lipoti i luga o le auala Radio Samoa o manatu faalogologo le Click X. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, To Samoa, Tonga, Fiji. To the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pasifika. We are ClickX. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faatalofa i le tatou atunuu mai le tatou polokalame masani o le Areto le Ola ia i lenei foi aso, malo le soifua manuia. O le tusi lea Ioane 12 o le fuaiupu 3 ia seia oo i le 5 e faapea, ua tago foi Maria i le litara o le uu nato tautele ua ia uu ai vae o Iesu ma soloi i lona laulu, ua tumu ai le fale i le manogi. Ona fai mai lea o Iuta le Sekara, Se a le mea na le faatau ai lenā uu manogi, ia maua mai se tupe tele ma avatu i e matitiva? A o le upu moo i le aso lenei, so o se mea e te faia mo Iesu, e le maumau. O le, o le tala ua e masani ai i le taimi foi lea na i ai Iesu i le fale o Lasalo ma ona tuafafine foi lea o Maria ma Mareta, ua fai le latou talisuaga ae ua sau ia Maria ma le suauu manogi taugata ua ia uu ai ia vae o Iesu ia ma soloi i lona laulu. Ia o le mea la ua tupu ua manogi atoa le fale auā foi o le uu taugata lenei uu fai mai ai le tala a le Tusi Paia. A o le mea ua tupu ua faitio ai Iuta foi lea na faalata Iesu ma fai mai lana tala, Sole, maimau lenei suauu. Aga ave lenei suauu e faatau, maua mai ni tupe se tele ua aoga e tufa i e matitiva. A, na, na e te iloa le tala a Iesu na fai. Ae ke iloa la, iā Iuta i lea aso, o le mea lea na fai e, e Maria, o se mea ua maimau. Peitai iā Maria, o lana gaioiga sa fai, o le tapuaiga i le Atua. O le lesona foi la mo oe i le aso lenei, so o se mea lelei e te faia mo Iesu, ia e tauina le mea lenā o le tapuaiga. Atonu e tele nisi o lo o faitio i lou olaga, ia, tai pei o le mea foi lea o lou toaga i le lotu. Ia ua iloa isi tagata e toaaga i lotu ae i foi tagata e faitala faapea, oh, kama o agelu, ah, pi e ula foi lele ia te oe. O lau toaga i le lotu, o lau galuega lelei o lo o faia i le Atua e ala atu i le Ekalesia Kerisiano o lo o e galue ai. E i ai lava faitioga, le gata i lea o au taulaga, o au sefuluai, ia o lou tausi lelei o le faifeau na avatu e le Atua e fesoasoani i lou olaga. Ae so o se mea lelei e fai, e le asa ma faitioga a tagata e fai ia te oe. Ia, o nisi foi tagata, atonu ua faapea ifo o latou loto pe a vaai i au mea na e fai, sole, ua maimau, maimau la mea na te fai, aga ave e tausi ai lana fanau, aga ave e faatau ai se meaai a lona aiga, ia pe sefe foi e fai se mea lelei mo lona aiga. E i ai lava faitioga faapena tagata. A o le upu mo oe i le aso lenei, aua e te amanaia faitioga a tagata i le mea lena e te faia ona o le suafa o Iesu. Ua foi ke le o vaai atu iā Iesu, ae o le ekalesia lena na avatu e le Atua ma le faifeau na avatu e le Atua e tausia lou agaga, o i ina e faatino ai lou alofa ma lou agalelei iā Iesu, ia e tusa ma le mea ua ia faia i lou olaga. So a faitio la ni tagata ia te oe, lau lou fia agelu, lau lou fia lelei i le faifeau, lau lou fia kama lima kekele. Ah. Ia, o le mea sili na tāua, o le motive e te faia ai se mea lelei mo le Alii Faaola o Iesu. O le lui la mo oe i le aso lenei, aua le taofia le mea lena e fai. Ma ia e iloa o le mea lelei na e te faia, o le tapuaiga, o lou tausiga o le auauna a le Atua, o lou agalelei i le galuega a le Atua, o au taulaga ma sefuluai o lou fai, o le vaega o lau tapuaiga i le Atua. Vaai le mea Maria na fai, o se mea taugata, ae fai mai, na tauina e Iuta o le mea maimau, ae na tauina e Maria o lana tapuaiga lea i le Atua ua sasaa atu lona loto ia te ia. Ia, e oo ai i le fai mai le tala a le Tusi Paia mai Iesu, e oo ai sina ipu vai ke foai mo le tagata i le igoa o le soo ona o Iesu, fai mai, e amanaia e le Atua o le tapuaiga le mea lena. Le Atua e, ia, o matou tatalo lava e te faamanuia ia te i latou o lo o latou auauna ia te oe i so o se ituaiga gaioiga, fai ma tapuaiga e faailoa atu ai ia le alofa o lau afio ma le mea ua e faia i o latou olaga. Leai se isi mea e faatino ai, faatino ia matou gaioiga ma galuega, faailoa ai le agaga tapuai ia te oe. Faafetai Iesu. Amene. Tātou te viia le Atua. Matou te viia le Atua o le pese mai lava pese Sagala Sisters faamaea i le polokalame a Reto o le ola o lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso ina ua toe 3 minute o lo o toa le tā le ola itula e 7 o le aso 6 o Iulai. O a le mea na tupu i lenei aso i tausaga ua mavae. Aso 6 o Iulai i le tausaga 2021 o le aso na faailoa ai e le Peresetene po o le Palemia o Canada Justin Trudeau first ever Indigenous Governor General Mary Simon. Ia pei ona faailoa i le aso 6 Iulai 2021. O le aso 6 Iulai o le tausaga 2022, o le aso na faamauina o se aso matautia i totonu o talaaga o le Palemene a Peretania, 40 government ministers po Minista o le Palemene, ia ma nisi fesoasoani uma, withdraw uma pe aveseina le latou lagolago mo le Palemia o Peretania lena taimi Boris Johnson. I totonu o 24 itula na resign ai o se makuai matatia i totonu o le Palemene a Peretania ia lena vaega pei ona pei ona i ai le aso 6 Iulai o le tausaga 2022. Aso 6 Iulai o le tausaga 2002 o faagasolo le Wimbledon i lenei foi vaitaimi o le tausaga, a o le aso 6 Iulai 2002 o le aso ia na suaina ai e le siampini o le Wimbledon le vaega o tamaitai e le auso Serena Williams ma Venus. Ia, ona manumalo ai lea o le tamaitai matua ia Venus 7-6, 6-3 pei ona i le siampini e le vaega o tamaitai o Wimbledon i le aso 6 Iulai 2002. Nisi na o mea na tupu i le aso 6 Iulai i le tele o tausaga mavae le tautua mo le Radio Samoa ina ua toe minuta o lo o toa le tale o le itula e 7 tatou telefoni ngā Peretania pe a maea nisi o tatou faasalalauga faapisinisi nei. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ua lata mai le tuuaga a le whanau ia Iulai. aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai agai le aso 18 mai le 4:30 i le afiafi agai le 7:30 i le po. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. Hey, hey! In this update, heavy rain, flooding and slips continue to affect parts of eastern Otago, including parts of Dunedin and the Otago Peninsula. In Oamaru's Waitaki district, a state of emergency has been declared due to severe surface flooding and more than 20 people have left their homes. In Mosgiel, significant surface flooding has been reported and a number of residents, including a family of five, are using an evacuation centre at the Taieri Bowling Club. A red rain warning remains in effect for coastal Dunedin and Clutha until 10am. But Met Service meteorologist John Law says the weather system should move north today. Places like Marlborough and Wairarapa, that wet weather continues through in towards Tuesday and perhaps even Wednesday as well. The system taking its time to pull out towards the east. The country's economic clouds are clearing as fuel prices ease. ASB's latest quarterly economic outlook says falling oil prices are easing pressure on inflation, household budgets and business costs. Chief Economist Nick Tuffley says the Reserve Bank is expected to leave interest rates unchanged when it reviews the official cash rate on Wednesday, with increases more likely from September. The starting point, even before the war, was interest rates on the low side and likely to go back to a more normal level at some stage later on this year. That's still the case, even as the fog of war has lifted a little bit. A range of positions globally on who countries allow to vote in their elections. New Zealand First has announced it will campaign on restricting voting to citizens only, saying voting should be a privilege for those who have sworn allegiance to New Zealand. Barrister Graham Edgeler says Australia and the United States only allow citizen voting. But on the other hand, he says there are ways Commonwealth citizens can vote in the UK. The death of a man in Wellington Harbour has been referred to the coroner. Police pulled the body from the harbour near Te Papa yesterday afternoon. That's news. In sport, a shock in the fourth round of Wimbledon. World number one, Aryna Sabalenka, will miss the quarterfinals of a Grand Slam for the first time in 4 years. She's been beaten by 14th seed Naomi Osaka 6-2, 7-6. Osaka thoroughly enjoyed the centre court outing. I think it was a really fun match. I'm really grateful for even if I lost, I would still think it was a great match. But no, it was really fun. Liam Lawson's equalled his best performance of the Formula One season with sixth at the British Grand Prix. Ferrari's Charles Leclerc won the race ahead of George Russell and Lewis Hamilton. A Dylan Brown field goal has lifted Newcastle to a 13-12 win over the Dolphins to conclude round 18 of Leagues NRL. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 a mo e tautuaina oe i laugagana fitu aso le vaiaso. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoʻa Polima i Samoa nei. It's simple with four easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o mi le sen. Aiga will receive in no time. E vave aʻe leai se tuai. But don't forget, safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Faafetai faalologa a le ClickX o lo auina atu ai. Ia lipoti luga o le auala ua le iloa po o fealuaku le musika o le traffic le masani ona taina ae o lo o saogalemu ma sologa lelei mea uma i luga o le auala nei taimi o le taeao. Avetaavale o lo o tumau ana lamata'iga mai le Waka Kotahi i le tulaga o i le masese o luga o le auala ona o timuga le po anapō. Lelei le faautautaga lelei i ai ma usitaia nai vaega ia mo le saogalemu o tatou i lenei foi taeao fou. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. Mai ka mai nei tala o le tau mo le silafia o le atunuu lenei foi taimi o le taeao o le a tatou amata mai i Samoa lenei taimi o le taeao vaavaai atu 20 la i le mafanafana o le ea i Samoa i lenei taimi o le taeao. O lo o auao laitiiti mai le tau i Samoa i lenei vaega o le taeao. O uiga o le tau i Samoa i le aso o le a faasolo ina auaoa le tau e pau timu i nisi o vaega o Samoa i le aso. O lea ou te vaavaai atu e mafai ona oo i le 28 maualuga o le vevela o le ea Samoa i lenei aso Gafua, 25 i lona maualalo. Faamoemoe e le o toe mamao ona maua foi lea o le tala fesootaiga ma le sui o le Radio Samoa i Apia, ia o le a mafai ona maua mai le atoaga o le tala o le tau i Samoa. Ae o faamaumauga na o lo o tilotilo atu online o lo o mafai ona tuuina mai mo tatou i lenei foi taimi o le taeao. Avanoa faatalofa atu ai i le tala polokalame paaga uma lava a le Malo o le taeao o lo o mafai ona tala mafuta le gata i le FM 106.1 i Samoa, faapena foi i luga o le Facebook ma le YouTube o le Samoa. Ia, le gata i Amerika Samoa, faapena foi i Samoa. Malo lava le soifua manuia lenei foi taimi o le taeao. See mai le tala o le tau tonu Niu Sila nei i le vaavaai atu i le tele o vaega o le motu i Saute pei ona avatu i le tatou polokalame nei i le taeao. Tele vaega o lo o i ai lapataiga i le tulaga o timuga faapena foi savili malolosi o le a amata mai le tatou vaaiga i le tala o le tau i lenei foi taimi o le taeao. O vaega nei o lo o sili ona lapataia i lenei taimi o le taeao. Wanaka, 5 le maualuga o le malulu o le aso, heavy snow warning. So faasolo na pau timuga o le tele o vaega o Wanaka i le aso, aemaise lava le faasolo atu i le aoauli. I le tele o vaega Westport, strong wind watch o lo o i ai lapataiga i le tulaga o i ai savili malolosi o lenei foi aso, matele na auaoa e pau timu i le afiafi ananei. Faasolo na agi malosi le savili mai le itulagi Sauti i Sasae, 80 kilomita i le itula, ia pei ona faamauina mo lenei foi aso. Isi vaega o lo o tumau ona i ai ia lapataiga mo snow warning, heavy snow warning mo Queenstown, faasolo ina pau timuga i le aso. E malosi laitiiti savili mai Sauti Sasae i nisi o taimi 5 le maualuga o le malulu. O lo o i ai lapataiga mo Oamaru, heavy rain warning and heavy snow warning. Pei ona i ai mo lenei foi aso Gafua, 8 le maualuga o le malulu. Ia, mo le aso Kaikoura, heavy rain warning o lapataiga mo timuga mamafa i le aso. O le a faasolo pau timuga e mamafa timuga i nisi o taimi 12 le maualuga o le malulu. Tele vaega Invercargill, heavy snow warning. Ia, mo lenei foi aso e faasolo lagi lelei nisi o taimi 8 le maualuga o le malulu. Greymouth, strong wind watch mo tatou. Faisi malosi o le savili mai Sauti i Sasae, 90 kilomita le itula i nisi o taimi. O ai le isi vaega Dunedin, heavy rain warning and heavy snow warning o lo o i ai mo tatou i le taimi lenei. Aemaise lava nei taimi o le taeao, i le taimi e malosi le savili mai Saute i nisi o taimi o le aso. I le vaega o Blenheim, o le a faasolo ina heavy, o lo o i ai tulaga o i ai heavy rain warning mo tatou. E mamafa timuga nisi o taimi, faasolo ma agi malosi ma le savili mai Sauti i Sasae i le aso 13 maualuga le malulu. Alexandra, heavy snow warning o lo o i ai mo tatou i le aso. Aemaise lava le faasolo atu i le aoauli o le aso 5 le maualuga o le malulu faamauina mo le aso. So, tele nā vaega o le motu i Saute o lo o i ai lapataiga, ia, pei o le gata o le tulaga o i ai le snow, faapena foi timuga ma savili malolosi mo le tele o nisi vaega. O isi vaega uma o le motu i Saute i ai Nelson, faasolo ina auaoa e pau timu nisi o taimi, 15 maualuga le malulu, ia, mo lenei foi aso ua tatou i ai, ia, ma le faasolo atu i nisi o vaega, o isi vaega o le motu i Saute lea ou te tilotilo atu le okay. Le ai o Kalaisitete, malo le soifua manuia lenei taeao, la e okay tatou, e pau timu, mamafa timuga nisi o taimi, ia ma le savili e faasolo na agi malosi mai Saute i Sisifo le o i ai ni lapataiga mo Kalaisitete i le aso 11 maualuga o le malulu faamauina mo Kalaisitete i le aso nei. Faaauau le tala o le tau mo le motu i Matu i le pito lava le o le motu i Matu i le vaavaai atu i Kaitaia o le a faasolo ona pau timu e mamafa timuga o nisi o taimi 14 le maualuga o le malulu faamauina mo lenei foi aso Gafua. Faatalofa le mamalu o le atunuu alaala ma papaaao so o se vaega o le laumua Wellington, malo lava le soifua manuia. Faasolo ona auaoa e pau timu i le taimi mamafa laitiiti e lava timuga le aoauli. Faasolo ona agi mai le savili mai Saute malosi laitiiti nisi o taimi nei le taeao. E oo atu le afiafi nei ua maua atu le malosi o lena savili 12 o le maualuga na malulu faamauina mo Wellington i le aso. Whangarei, pau timuga, mamafa timuga nisi o taimi, 14 le maualuga o le malulu. I le vaavaai atu i Tauranga, faasolo pau timu i le aso, ma, malosi le savili mai Matu i Sasae, i nisi o taimi 15 le maualuga o le malulu o le aso. Taupo, malo le soifua manuia, pau timu, mamafa timuga nisi o taimi 11 maualuga le malulu faamauina mo Taupo i le aso. Rotorua, faasolo pau timuga, mamafa timuga nisi o taimi e maua atu le mamafa o la timuga le aoauli ma le afiafi a nei 11 maualuga le malulu. Palmerston North, faasolo ona auaoa e pau timu nisi o taimi 14 le maualuga o le malulu o le aso. New Plymouth, pau timu i nisi o taimi e lagi lelei le afiafi a nei 13 maualuga o le malulu. Napier, faasolo ina pau timu e mamafa timuga, maua atu le mamafa o na timuga le afiafi a nei 13 maualuga o le malulu o le aso. 13 maualuga o le malulu faamauina mo Masterton le aso, auaoa pau timu i lenei foi aso 15 maualuga o le malulu Levin, auaoa pau timu i lenei foi aso. I le tele vaega o Hastings, 12 maualuga o le malulu e pau timu mamafa timuga i nisi o taimi. Faasolo foi pau timuga mamafa timuga i nisi o vaega o Gisborne, 15 maualuga o le malulu Kirikiriroa, pau timuga mo outou i le aso e lagi lelei le afiafi a nei 14 maualuga o le malulu faamauina mo Kirikiriroa i lenei aso Gafua. Tāmaki Makaurau Aukilani Nofaga Faasalalauga Radio Samoa i lenei foi aso o le a faasolo ina tumau uiga o le tau i le aso e auaoa lagi lelei i nisi o taimi pau timu nisi o vaega o Aukilani faasolo nangi malosi ma le savili mai Matu. O atu le afiafi a nei ua maua atu le malosi o lena savili. 11 loa i le malulu lenei taimi o le taeao, 15 le maualuga o le malulu faamauina mo Aukilani. Mo lenei aso Gafua, pau timuga le tele vaega o Aukilani taeao, tutusa lelei le malulu o nei ma taeao. 15 lona maualuga, vaega i ona atu le aso Lulu, auaoa lagi lelei pau nai uaga mama nisi o taimi 16 maualuga le malulu o le aso Lulu. Faasolo lagi lelei le aso Tofi, lagi lelei le aso Faraile, pea le aso malolo e loga le Matariki a. Lagi lelei le aso Toonai ma le aso Sa. Lau faafofoga le tautolu i le Samoa lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso le aso 6 nei o Iulai ina ua 15 le ua tea nei le itula e 7 manatu manuia mai oe lenei taimi o le taeao. Tuanai le faaiuga o le vaiaso, ke le o ka aloga le faaiuga o le vaiaso, a o lo o faagasolo pea le World Cup o le soccer, le talimalo ai America, Canada, ia faapena foi ma Mexico. Lau tilotilo atu, malo Falani i le latou taaloga lea na fai i le faaiuga o le vaiaso, o au ia manatua foi e fa au ia na piki mai le amataga o le taamolosaga o lea e kamomoe lava i le taimi lenei a Spain, a Falani, Brazil ma Engelani. O lea so far o lea ka moe a au na i le taimi lenei. Ia mo le isi round e le aso nei, aso mo le ipu o le lalolagi o le soka o lo o faagasolo. Te le iloa lau maimoa i lakapi i le faaiuga o le vaiaso le ka fefe i le maga so ko a maka o kia o le mea lea ua i lakapi ali i le taimi lenei. Ah. Ko a magaia o lakapi lea ua i le taimi lenei o tilotilo te le lau maimoa. A lau tilotilo i le afo'i i le tulaga lea i ai le lakapi i le taimi lenei. Ko a magaia taaloga le aemaise lava le Nations Championship o lo o faagasolo. Ah. Ia, kakala le Olopeleki ma Falagi Sole, ke whakori o le taaloga i ngā māngai mo ia ma le taaloga lea li, ke whakore fast o le taaloga. Ia a o le kau whai lelei uma o au a. Le manaia la lea o le lakapi lea ua i le taimi lenei, ai mea lelei mo oe, lau maimoa faapena foi la te ita matamata ma kua māngai o le taaloga. So le palasi fo le taaloga Australia ma ma Ireland. Sole, o le matua matautia foi sole o taaloga aliiga i ai alii. Ia ae o le tulaga lena i ai. So iuga o tatou taaloga lea ou tilotilo atu i ai, Niu Sila 34, Falani 32, Iapani taaalo ma Italia, ma le Malo Iapani 27, Italia 10, Australia taaalo ma Aialani, ma le Malo Aialani 33, Australia koso le kasi le taaloga magaia a sole lata matamata sole le tulaga i ai palasi whakaaloga a Fiki ma Wales oi se matua sole le alu foi e Fiki le amataga ia e moage oi le ai la e le ku mamainga Wales le a malosi a Fiti ma le Malo Wales 39 24 Fiti taalo South Africa ma Engelani sole kua alamia South Africa ia Engelani ali a 45 i le 21 lo ngala ki ki loka fesi malosi kelo le aulea a South Africa i le taamolosaga o lo o faagasolo ia ma le taaloga a Argentina ma Scotland ma le Malo Scotland 47 a Argentina 38. E i ai isi taaloga lea na faagasolo lea na taalo ai le tatou Manu Samoa ua ou le maua atu le taaloga a le tatou Manu Samoa. Ae na makamaka le taaloga a Koga ma o ai foi le atunuu na taaloga ma Koga? Zimbabwe? Sole. Ok, fai aku le alu a Zimbabwe i koi kiki alii Koga a faaletonu alii faiga le aula. Ia Zimbabwe ia kako makamaka i ai longo winga nga le kilikiki a lelei ai ia ia atunuu sole ia ma le soka. Sole. A o la kapia ka mai ka maka kia. Ia ae nga ma lelei a le popo e Tonga a ma malo le o Tonga ia Zimbabwe. A ma le tele o isi taaloga no matamata ka maka le isi vaega o le taaloga a Chile ma Romania. Ae magaia. Ia, e le maua la se taimi o te moo ai ia highlights o le taaloga a le tatou Manu Samoa ma le taaloga lena i ai. Ia, a silafia le tulaga o i le taaloga a le tatou Manu Samoa, ia, tuu mai luga o le tatou Facebook faamolemole. Ma le YouTube a silafia laga ua leai se taimi e makamaka koe foi foi se pisi o le weekend latou. A o nisi na vaega, ia pei ona i ai le faaiuga o le vaiaso, ia mo le silafia o le atunuu. 19 la ua tea nei le itula e 7 a maea faafiafiaga Asuā o le ala tega Felicia Mikaele so ma le faapoga amata o le vaiaso o le polokalame le Peretania Think a Minute ia ma le faamoemoe le mo le tatou fesootaiga i Samoa amataga o lenei foi vaiaso. Malo le soifua, good morning. lava, I'm Annie Puletiuatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A divorced husband and wife said, We broke up because of illness in the family. We got sick of each other. Sadly, this oldest institution in the world is experiencing an epidemic of sickness that's infecting and hurting millions of homes and families. Even many of the couples who do stay together are not healthy, happy relationships. So today and tomorrow, we'll look at some of the unhealthy conditions in marriage and then prescribe some medicines to heal and strengthen our marriage for a happy, satisfying life together. The first sickness in marriages is simple selfishness. Many marriage problems are caused by the marriage of two people who are in love with themselves. This is the husband who sees his wife as the one who gives him what he wants, mainly a cook, cleaner, and lover. He likes to show her off like a new car, but when her paint job fades and her engine slows down, he's ready to trade her in for a new model. But this selfish, boyish kind of thinking still doesn't understand what mature, manly love is. That love in marriage is for men only, who are strong enough to put the needs of their wife first. But a selfish, domineering wife can also take her women's liberation too far by not respecting and treating her husband as the leader of their home. One husband said, My wife's the nicest guy you'd ever want to meet. This kind of self centered, critical wife will continually tear down her husband's self confidence and also take away their children's respect for him as their father. Sadly, some wives work so hard to make good husbands that they don't make better wives. A second marriage sickness is busyness. In many marriages, both the husband and wife have full time careers, and even stay at home mothers are extremely busy with their children's schooling, housekeeping, paying bills, cooking, and countless other jobs. So when the husband goes out with the boys after work, instead of coming home, couples have even less time with each other. So today, whatever your marriage problem may be, why not ask the creator of love and marriage to start healing your relationship with your mate? Then ask him to change your heart so you can become the life partner your husband or wife needs. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Radio Samoa 1593 Amo Radio Samoa 1593 Amo. 25 lava tele July 7 malo faafetai le atunuu i lau maimoa ma lau faafofoga i lenei foi taimi o le taeao amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai pei ona masani ai tatou fesootaiga i Samoa ma le sui o le tatou Radio Samoa i Apia le afioga Galumalemana Tumanavao Tagavaia Tipi o Tagavaia lea ua tatou faatasi i lenei foi taeao fou. Ia, malo le soifua manuia lau afioga Galumalemana. Ia, soifua manuia Tavai, malo le usu, ia malo foi le onosai ga oe, le aso gafua. Sao lelei. Malo foi faafetai le faatasi mai. Ia, ma le tautua mai le tatou galuega le amataga o lenei foi vaiaso ua tatou i ai. Foliga mai o lea ua faamatuu ia taui tupe foi lea mo le itumalo o Safata. Galumalemana. Ia, o le vaiaso lea na tea nei lea na faamatuu ai loa la ua amata na maua. Ia, pei o le aso aso lua le aso mulimuli o le aso 30 o Iuni a. Ae aso muamua loa o Iulai ae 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 maua ia tupe. Ia, matau atu la i le matou feiloaiga foi ma sui o le komiti foi lenei e faufautua foi i mo mea o faalavelave foi e tulai mai i gataifale. 6 miliona ma ona tupu lea na alu i tua i le aso Lulu lava ia faasolo mai le aso Tofi. Vave, ia a fua la i ai aua e 10 miliona, ia ae leaga e 11 la miliona ma ona tupu, lea ua faaopoopo ona ua toatele tagata. Ia, lona uiga e le iloa pe oo mai lenei vaiaso ua alu uma lava le tupe lena. Ia, ia o le tala lena, o lea ua maua faamanuiaga foi sa vavao ai manatu ma faaalia foi o le atunuu i upega tafailagi ma luga o alisi faasalalau ma nusipepa i le taimi e maua ai le faamanuiaga foi o le taui. Ia, a lea o le mea sili ma taua, o lea ua maua, o lea la e aumai foi le faaaliga a le Komiti, E le gata la o le e i ai lava e o la ua i ai ia latou teugatupe la ua alu i ai seleni. Ae i ai lava nai tagata e leai ni teugatupe la la ua fai a latou siaki, faasiaki foi lea e le Matagaluega o Tupe ma ave i ai. Ia ona o lea o latou e tala i le faletupe. Te iloa la o le isi tala fiafia lena mo e leai ni teugatupe, ia po o nisi lava mafuaaga, ia la ua maua a latou tupe ae faasiaki i ai. Manaia, ia aua o lea sa tatou talanoa i le isi vaitaimi sa faapea e ave ia tupe tagata na ia i latou o la e i ai latou teugatupe ona faasoa atu lea e latou i totonu o se aiga foi lele, a manaia la na ua ua tuu i ai latou siaki ia. Ia, ioe. Aua ia, ou te iloa lava foi lea e faigata foi i nisi ona e fai ni teugatupe po o a ni aafiaga foi i faletupe. A. Ia, ae, ia, aemaise lava le mea foi lea o le ai lau loan ke musu alu koe fai lau. Lau loan foi lea lea na tuua i le faletupe. A, a koe fai atu nei le account lea ku ma le tupe lea o le mea mo'i alu atu alu sao loa i le loan. Ae sao. Ae a foi, ou te iloa o le mea sili la e maua le siaki. A, ou te iloa foi tagata ia e tasi le teugatupe ae toatele pei o totonu o le aiga. Ia e manaia aua e i ai nai tamaiti laiti foi lele aua e amata mai pepe na maua le faamanuiaga e 1,100. Ia, ia. Ia na alu atu lava lea i o i le toeaina la e alu i lana teugatupe po o le loomatua foi la e alu i lana teugatupe ia seleni ia. A faasoasoa mai ai i ina. A. E ola lava nai tamaiti foi nai pepa ponko, ia ae. Ae sao. Malo, malo faafetai. Vaavaai atu o se tala lelei ma le tala fiafia foi lele mo le atunuu o lea ua mautu mai le tulaga o i ai a tatou vaa suauu lea o le a malaga atu i Samoa. Ia, o le fuafuaga lena, o lea na sau i le Aso Toonai le vaa suauu mo masina nei o Iulai, ia, o le aso 12, le aso 15 lea e taunuu mai ai le vaa suauu i le masina o Aokuso, ia faasolo atu lava lea ia Setema. A fua atu ai Setema, Oketopa, Novema, toe tolu ai lea o masina la e toate loa la e lelei lava sau a le vaa suauu. Pau lava le tulaga lea e mataitu i le taimi nei o le tau. A, aua lea na oo mai nei i le masina lenei, ia ua fai si pau i lalo o le tau o le kiso ma le kalasini. A, ae pei o le penisini lea ua alu i luga e tasi le sene lea ua $4 i le lita. Ia, a o le kalasini ma le kiso lea sa tai $5 i le masina lea na o ai foi, o Me, a, o Iuni, lea ua pau i lalo i le $4 ma sene. Ia pei ua tau maua mai i ina se manava laitiiti a nai taavale foi nei e faaaoga i ai le kiso. Ia aua e moi lava le kasini, ia pe te olaga lea e alu ai ma le kasini foi lea ua le vaalele. Ia a o tatou ogaumu foi lea kasini, ia e moi lava ua ua tele lava ina tatou faaaoga ia ogaumu foi nei alu i le kesi. Ia ua tau leai foi ni aiga o fai ai ni latou moli foi lea, moli fagu, moli tu. Aua pei o aso ia o taua, ia sa tele ina taulia lava le kalasini ma le penisini o moli penisini ma moli na. Sao lelei. Sao lelei. A lelei, ou te iloa e i ai le vaega sa tau le manino lelei foi lele i le galulue faatasi o leoleo a Samoa ma Niu Sila i le taimi a o lea ua tau amata le ia lea foi faiga paaga. Ae ou te iloa ua manaia o lea ua manino mai, e leai se latou aafiaga foi lea i le suesuega o le maliu o Tuuau. Pau lava le mea o le galulue faatasi pea i nisi o vaega i totonu o Samoa. Ia, aua e pei o tala na na amata mai ai o le faalavelave lea na maliu ai ia si alii foi aoga. Ia, ona faapea lea la aumai leoleo mai Niu Sila foi e galulue i le suesuega lea. A lea la ua aumai i le Ofisa o le Malo o Niu Sila i Apia le pepa aloaia mai le vaiaso lea na tea nei, o lea la ua faatulaga lelei mai ai ia le umi o faiga paaga e 4 tausaga. O le tulaga e agai i ai le faiga paaga lea. Ia, o le, o le lagolago ma le faufautua foi a leoleo nei i se mea manaomia mai e le Matagaluega o Leoleo i nei. A o se tulaga foi lele i le, le aafia i le faia o se suesuega, pe o e ave se mataupu i luma o le Faamasinoga e leai la e le faia e latou. Lea la e fai lava la e leoleo i nei, o a suesuega e fai, e fai lava e tatou. O le o foi e ave mataupu i luma o le Faamasinoga, ia o a leoleo la e o e ave a tatou e ave mataupu i luma o le Faamasinoga. A o se aafiaga la i le faatinoga e leoleo mai Niu Sila o ni galuega faapena, ia e leai la. O le latou lava la galuega o le faufautua, o ai po o a vaega e manaomia ai le tau ona faaleleia, ia ave le fautuaga i o i le Komesina ma le Pulega. O le mea lea faapea, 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 manaia ae faapea le mea lea. A manaia ae aveese mai le mea lea, avatu le mea lea. Atonu o se, ia lelei foi, se i aumai foi le tomai ma le agavaa foi o leoleo i Niu Sila e poupouai le ma lagolago ia le auaunaga foi a leoleo i le tatou atunuu. Malo faafetai, ae le i tuuina atu le avanoa e faailo foi lau tuatua amata ia talu tala mai Samoa pe tala valu vaai atu manaia le manumalo o le tatou Manu Samoa taaloga ma Hong Kong, China ma kele alii lami le tatou au alii. Ia, o vaai atu ia 66 19 a. Yes, yes, yeah. Ia, manaia o le taaloga amata o le tatou taamilosaga lea e auai le tatou Manu Samoa. Ia, manaia e aveave ai pea. A, ia tatou onosai foi pe a te ua togi atu le le tatou pulu ae te ua le manuia se isi taaloga. A, ona o tatou foi lea tatou te mafaufau e tatau ona tatou malo ai taaloga uma. A. Sao lelei. Ia, ae o le mea faapena, e i ai le taaloga ua alu atu ua alu atu, ia tatou malo, e i ai foi le taaloga ua alu atu, sau pe tutusa, ia le taaloga e alu atu, sau tatou faiaina, ae faiaina foi lea laitiiti. Aua le faiaina tele. E le, e le faiaina tele. Ia, ia. Leaga o le tatou atunuu, ae aemaise lava tulaga foi ua pei ua leva tele e le o toe alu tele i luga tatou, le tatou tulaga i le lakapi. Ae o lea e taumafai pea le faiaoga ulu foi mai o vaaia le tatou au i se tulaga silisili, ia aua le tapuaiga a le atunuu. O le vaiaso la lenei, i le Aso Sa lea a tatou i ina i Niu Sila mai nei a le Aso Toonai o i Tile. Le isi tatou taaloga lea tatou te taaalo ma Georgia. Ae talosia ia, a o le taaloga lena ma Hong Kong China i le Aso Sa lea na tea nei, le Aso Toonai i o lena atunuu. Ia o le tatou manumalo lena, malo foi i le atunuu le tapuai. Ae sao lelei. Faamalo faafetai foi i le atunuu fesoasoani mai i le tulaga o le sikoa a le tatou Manu Samoa pei ona i ai i luga o le tatou Facebook i lenei foi taeao fou. Avatu le avanoa, au tapenaga ia aua tatou tala mai Samoa pe a tala valu faamolemole. 19 miliona tālā le lagolago a le Malo o Ausetalia i le tala o le tatou tupe lea ua pasia ma ua amata faagasolo ona faaaoga. Ua avea nei le maota o le Afioga i le Tama a Aiga, le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese o Loitua Efu, ma se tasi o fale mataaga i lo tatou atunuu po o se museum. E 8 tausaga ua nofo falepuipui ai se alii Saina faipisinisi i le falepuipui, ia ona o le mataupu foi lenei sa tulai mai i le tausaga lea na tea nei, lea na aafia ai se malu o le Malo po o se leoleo i se manua mai se laau malosi sa umia e le ua nofo sala nei i le falepuipui. Ia, ma le tala i le tatou Manu Samoa, Tavai. Manaia le tatou taaloga lea sa i ai i le faaiuga o le vaiaso. Ia, faalautele foi pe a oo i le taimi masani o le tatou auaunaga. Tala valu lena mo tatou Niu Sila, e faalautele uma ia tatou tala na o tala iva i Samoa. O le a se tulaga o i ai le tala mai la vaitau i le amataga o lenei vaiaso i Samoa? Malulu lava matou i le po, se lagona i le ao le pai mai o le malu foi o le kuaoloa. Ia, manaia ai lava laia lea pei e fai lava ma oso ai le pulu. Ia, o le mea foi lea i ai, ua manaomia lava le palangikete mafanafana foi lea i le po, le malulu lea i ai. Te iloa nofoaga maualuluga lea pei o Afiamalu, o nofoaga maualuluga foi nei, o matua malulu lava. Sa o i nei nofoaga maualalalo lea ou te talanoa atu ai, lata i le sami. E malulu la ae le malulu tele, ae ou te maua mai tala i luga o nofoaga ia maualuluga i Afiamalu faasolo i Teavei, o le matua maaki lava foi o le malulu i ina. A o le tala o le tau i le Aso Gafua lenei, o au ua savili e feoloolo le malosi o le tuaoloa o lo o ufitia ai pea Samoa e aumaia ao ma timu foi e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. E le o i ai se fautuaga po o ni lapataiga foi o faamalosia mo laufanua uma o le atunuu, faaleaogaina foi fautuaga mo ogasami o Samoa. O le vaaiga i le tau mo le aso i motu o Upolu ma Savaii, e matele ina lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu. Ia, tala puupuu lea o le tau o lenei aso Gafua Tavai. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Aloalii le tautua mai i le tatou galuega amataga o lenei foi aso. Manuia faiva amata o lenei vaiaso. Ia manuia foi le amataga o le vaiaso fou Tavai ma le atunuu. Tai lava, ia soifua ia le Afioga Galumalemana Tumanavao Tagafaia, TPO Tagafaia, tatou fesootaiga i Samoa lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso. O lena foi avatu tatou tala faalautele i lana tautua ia tatou tala mai Samoa pe a tala valu i le taeao nei le tautua mo le Radio Samoa. o Tala Faamanuiaga o se Fanau o lenei foi taeao fou. Matala le telefoni mo oe pe a mafai ona e faaaogaina le telefoni mo mole i se faamanuiaga o se tasi o faamanatu lona aso fanau le aso 6 nei o Iulai 3 7 7 1 5 9 3. O lo o mafai foi ona faaaoga le tatou imeli on air at radiosamoa.co.nz ma luga o le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa e pule oe po o fea auala na e vave ona oo mai lau faamanuiaga o se fanau lenei foi taeao fou. Malo le soifua manuia. Talofa Savai. Malo lava le soifua manuia tina. Ia malo lava le soifua nei taeao manuia. Ia o le faamanuiaga nei o le aso fanau o e tasi o le fanau tamaitai ia Anania Alan Sasagi, atoa le aso lona 31 o ona tausaga. Ia faafetai le Alii ua ia aulia mai lenei aso taua o lona soifua. Ia manuia lava ia feau ma galuega lenei aso. Ia alofa atu mai i si ona tinā, ia ma nai si ona uso ia Dominica, ia ma ona tuagane ia Andy ma Marcus, ia ma ona nieces ia Reverend Eve, Rowana, Tanika and Caroline, Oli, Ofili and Cruz. Ia faafetai lava mo le avanoa Tavai, manuia tele lava lenei aso, feau ma galuega. Faafetai, manuia foi, ia, manuia foi lenei taeao fou. O le faamanuiaga mai le tatou Facebook o lenei foi taeao fou. Faamanuia atu le aso soifua o le faletua Torise Tofilau Ephraima Asamu. O le viiga i le Atua ua ia foaina i tausaga e tele. Ia o lou soifua Torise ua 60 ai ou tausaga i le aso. Tatalo, ia alofa le Atua ma toe faaopoopo atu nisi aso se tele o lou soifua, ia aua le tausiga o si ou aiga, ia aemaise le Ekalesia o lo outou galulue ai. Manuia tele lava lou aso soifua. Alofa atu ou aiga uma lava mai Samoa, Ausetalia, Niu Sila, ae le mavae alofaaga lou aunty le aoga Upu Tumuli. Happy birthday, enjoy your special day today. Love you always, God bless. And that's from le aoga Upu Tumuli. Nei foi taeao, tatou telefoni, malo le soifua. Soifua manuia. Talofa. Talofa lau susuga le alii aoao o lenei taeao. Faafetai mo le avanoa. Ia avea lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga i le pepe o lenei aiga o Epifania ai Fuafuatino Vaasili Papakua. O le aso ua atoa i ai le 27 o ona tausaga. Faafetai i le Atua i ana tausiga e toe aemaise le Tina Paia o Maria ua tele nei tausaga o fuaia toe ai nei olaga le tumau. Alofa le Atua ma faamanuia tele lou aso fanau foai ni se tele e te ola ai ma tautua i galuega o e auauna ai i le Ekalesia. O alofaaga na e momoli atu i ou uso Claire, Christina, o nieces, o Fuatino, Ava, Pila Martina, your nephew Cassius, o tuagane o Dale ma Wesley, e faasilasila ai ou matua o Fuli ma Tina Vaasili mai Papakura. Faafetai lava mo le avanoa, manuia lou aso. Talofa Virginia, manuia foi lenei taeao fou o le isi faamanuiaga mai luga o le tatou Facebook, faamanuia atu le aso soifua o le tama ia Vaipu Apisai Esera, o le aso e atoa i ai lona 60 tausaga alofaaga mai le tina ia Donna ma le fanau i Manukau. Ia ma loto pa, God bless, manuia tele lava lou aso soifua, and that's from Apisai Esera. Le isi faamanuiaga i luga o le tatou Facebook, faamanuia atu le aso fanau a Elekana Fua, e atoa lona 8 tausaga i le aso. Faamanuia le Atua i lou olaga, alofaaga o Papa Manana i Manurewa, and that's from Lilia Sapati, manuia tele lava ia lou aso fanau i lenei foi aso. Foliga mai o tala faamanuiaga uma na o lenei foi taeao fou, a o e faafofoga mai lenei taeao o nei lou aso fanau, ua leai se isi e valaau mai. Faamanuia lou aso fanau, o ke popole. Alofa tele atu le Pulega ma le aufaigaluega a le Radio Samoa ma le tatou polokalame Malu o le Taeao i le pese lea. O le alofa o le Atua e ofoofogia. Faamanuia atu ai i le malu o le atunuu, faamanatu outou aso fanau i lenei aso. Very happy birthday to you all. Ina ua toe 18 i le 8. silisili lea mo au. Nā te tausi mai i aso uma, nā te puipui mai i aso uma, e alofa mai i aso uma, le alofa silisili lea mo au. Le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa silisili lea mo au. Nā te faamagalo agasala. Nā te faamagalo agasala. O tagata uma lava, le alofa silisili lea mo au. Le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa o le Atua e ofoofongia, le alofa silisili lea mo au. Viia lona suafa paia. Viia lona suafa paia. Viia lona suafa e paia. Le alofa silisili lea mo au. Viia lona suafa paia. Viia lona suafa e paia. Viia lona suafa e paia. Le alofa silisili lea mo Viia lona suafa paia. Viia lona suafa paia. Viia lona suafa paia. Viia lona suafa paia. Le alofa silisili lea mo au. Sole, eva mai le pese. Malo le faafogafoga Samoa, malo foi le eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila akoa. Sipso. Yeah. Malo le foe ave taavale i lenei taimi o le taeao leai se faalavelave o tuuina mai leoleo lenei taimi o le taeao o lo o sologa lelei mea uma i luga o le auala i lenei taeao fou. Vaavaai atu o le manaia le flow i luga o tatou highways na o le malaga lava le malaga vaalele 20 o lo o te vaavaai atu o lo o tumau le poloka lenei vaega o le taeao masalo po ua toatele nisi e malaga e pue a latou vaalele. Ae o isi vaega uma lava o le auala mo tatou o lo o malaga mai Sisifo, Kumeo agai i Whenua Pai, fai se poloka mai lenei vaega o le taeao, flow lelei mai le 18 mai Greenhithe, faasolo mai Westgate, link mai le 16 manaia, na o Lincoln Road on-ramp, city bound, fai se poloka laitiiti lava, pasi mai Te 2, flow lelei lava faatoa toe poloka lava around Morningside, Western Springs, city bound 16, Highway 20 seki palegi kākou lenei vaega o le taeao, malaga mai North Shore, around Forest Hill, and also Otea Valley, fai se poloka lenei vaega o le taeao, city bound, pasi mai ia Northcote, flow lelei lava, seia paia le taulaga i Aukilani i luga na o le auala. Pei e tuualo foi ia aoga tamaiti. Maka foi kau feoloolo le traffic, ia ala ngā a o luga na o le auala i lenei taimi o le taeao. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pasifika. New Zealand, Australia, To Samoa, Tonga, Fiji. To the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when. are for the Pasifika. We are Click X. Hey, hey! Ua ova ma le 60 tausaga le tautua a le Christian Savings. O le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua, e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, o maota o faafeagaiga, faapea le faatau, toe faafou o maota o le galuega. Faafesootai mai i le imeli info@christiansavings.co.nz po o le telefoni 09 582 0037, 09 582 0037. Tatou galulue faatasi e faalautele le Malo o le Atua. E i ai aiaiga faapitoa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O tīngāga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaogā lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Mom, Dad, a sea e e te lua pisa so'o ai. E fea e alu so'o i ai, Mum? E fa'aalu ai tatou tupe. Ua te le lava. Le lua misa so'o i o'u luma o masini poka. Ua mafua ai le vevesi o oulua. Ai fa'afofoga fo'i. Valaau le auaunaga a le Mapu Maia i le 0800 21 21 22. Talatalanoa i ai, faasoa lemu i ai, e maua ai lo oulua fiafia. 0800 21 21 22. I love you, Mom. I love you, Dad. Tumau Radio Samoa e 29 minute loto o talo le itula e 8. Malo faafetai le atunuu le faatasi mai i le tala polokalame lenei foi taimi o le taeao. Manatu manuia mai oe i lenei taeao fou ma le amataga o le vaiaso ua tatou i ai. Faafiafiaga o le taeao Richard Parker. Tatou fitaituga tiute ma galuega o le taeao. Malulu le taeao. Ah, maluluina le manero. Malo lona. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oi penina o le vasa. Malaau o mafua matala. Ta'u mai au na o au lava. Ia so mo le nei o laga. Lau pele e sa fai lau miti. Taevaeva nei le afiafi. Lou manogi wa sasala. Pe o se fuafua matala. E i mate i o mafaufauga. I lola lelei ua pei o le kiona. Ua faigatau kona faamatala. Pei o le ao lona malamalama. My island lady wana oe. what you want, girl, and I'll be there to provide. We wine and dine, 'cause I simply want you to be mine. No back up, everything will be just fine. I know I'm looking for love in all the right places. My island lady, wana oe. Watasi lava oe lo ufa moe moe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. La au o mafua matala. Ta utino mai a wana o au lava. Ia so uma o le nei o anga. Mafaufonga ua sau tualasi. Me a mafaufau ia oe lauani. Nei o uma o uma asiasi. E lesu o malie o le nei lalolagi. E le galo i le agaga. Ia so uma o le nei olaga. My island lady, you're the one. The only one in my heart. My island lady, wana oe. Watasi lava oe lo ufa moe moe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. La au o mafua matala. Ta utino mai a wana o au lava. Ia so uma o le nei o anga. Tautau mo alu Samoa ina ua toe tolu ma le afa minute o lo tolo talo le itula e valu faamalasi mai fale tatou faamalasi tino lea. Ah, le ua ka le pese lea. Migoi mai a oe le migoi e ke iloa e e lelei ma aoga mo le faamalasi tino. E maea loa lena so matalo tala mai Samoa le amataga o lenei vaiaso. Alu i ai kākou, alu i ai kākou, alu i ai kākou. Maualuga. O le apa ua pona faapena foi. Talofa, o tofiga le tautala ma ese lou fiafia faalogo i le breakfast le Radio Samoa, ou te maona ai. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lenei foi vaiaso fou lo tatou atunuu, tatou feiloai aua foi le auaunaga masani ia usi maia lau faafofoga. I le amatalia ai o le tausaga faaletupe fou i lenei masina o Iulai, ma faagasolo ai ma le faatinoina o fuafuaga o le atinae manuia o Samoa e ala lea i le Tala o le Tupe ua pasia e le Palemene. O lea ua faailoa e le Ofisa o le Malo o Ausetalia i Apia, le i ai o lana lagolago i le Tala o le Tupe 2026 i le 2027, i le vaegatupe e 10 miliona tala tupe Ausetalia, e maua ai le 19 miliona 200 afe tala Samoa. Ua faailoa ai foi e le Ofisa o lea Malo lana fesoasoani e siitia le tulaga i le maua o le eletise mo nisi o nuu ma afioaga e faaaoga ai malosiaga faafouina mai le la, e ala lea i le fausia o nofoaga e pue ai le malosi o le la ma gaosia ai le eletise o le a maua ai e aiga e 100 lea auaunaga taua faapea ma maota e 5 o lo o tapu vaetasi i ai mafutaga a nisi o nuu ma afioaga. O lea galuega o lo o taulamua ai le kamupani o le Sun Pacific Energy i se faiga paaga o lo o vaavaalua ai ma le faalapotopotoga o le malosi faaeletise, ma e lagolago i ai le UNICEF i lona faatupeina. O nisi o nuu ua afea i le eletise maua i le la mai lea fesoasoani o Apolimatai, Vaisualua i Faleasiu, o Elise ma Vaiusu, o Tafitoala ma Tafaigata. I se tasi o lagolago a le Malo o Ausetalia i le tausaga faaletupe fou lea ua faagasolo, o le polokalame ua taua o le Malo Grant, e le gata i le opogi ma lagolago ai o le maua o le eletise mai malosiaga faafouina, ae ua fesoasoani ai foi i le tapenaina lea o le itu i taumafa maua pea mo le tausiga o le soifua o tagata. O tupulaga talavou o le afioaga o Puapua, ua latou faatoa ai nisi o latou eleele i maumaga talo, faapea fualaau aina faisua ma isi laau tau faatoaga e vave ona selesele ma faaaoga. Ua avea nei le maota o le Afioga i le Tama a Aiga, le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi o lo o i Tuaefu, ma se tasi o fale mataaga po o se museum i lo tatou atunuu. Ma ua faalauiloa ai nisi o tala faasolopito o taimi o pulega faakoloni a Siamani faapea Niu Sila i Samoa, ae o taimi foi o sailigamalo mo se tutoatasi o le atunuu mai ia pulega faakolone. O le Aso Toonai na tea nei na tatala ai le fale mataaga o se nofoaga e pei ona faailoa i se lipoti a le nusipepa o le Sunday Samoan, o le a avea ma se tasi o punavai o suesuega mo alo ma fanau a le atunuu, latou te iloa ai tala o mea na tutupu i tausaga e tele ua tuanai, ma taumafaiga a e sa lotolotoi i le taitaiga o le Malo. O le maota i Tuaefu o se tasi o fausaga o fale i ona po pulega a Siamani i lo tatou atunuu. Ma ana fausia ma avea ai o se mea totino a le tofa taisi Olaf Nelson, o le tuaa o le tinā o le tama a aiga, o se isi o taitai na faamaopoopoina le mau i taimi o le malosi o pulega a Niu Sila. O lo o i ai le talitonuga toe pau lea o fausaga o maota mai na ona po o lo o i ai pea i lo tatou atunuu. Aua o le tele o fale o ia fausaga sa i ai, aemaise o maota o nei fausaga na faaaoga e lo tatou Malo i tausaga ua mavae ua le o toe i ai. O nisi o maota sa avea ma vaaiga o taimi o pulega faakolone sa i le taulaga o Apia, ae ua tala i lalo ma ua suia i fausaga o fale faaonapo nei. Ua 103 tausaga le matua o le maota o le Tama a Aiga i Tuaefu, ma o le tausaga e 2008, na faatupe ai e le Malo galuega na toe faaleleia ai nisi o vaega o le maota, a o avea le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma ao o le tatou Malo. Ua amata tuli le faasalaga e 8 tausaga i le falepuipui o le alii Saina faipisinisi o Tao Liu, 46 tausaga lona matua, ina ua faamaonia lona moliaga o le taumafai e faaoo le maliu i se alii leoleo o le Malo. Na molia foi i moliaga o lona umia o se laau malosi e solitulafono ma le faapaina o le auupega le laau malosi. o Ianuari o le tausaga na tea nei i Siusega na tulai mai ai ia solitulafono, a o tali atu leoleo i le valaau mo se fesoasoani ina ua taofia faamalosi i totonu o se potu o le faleoloa sa faagaoioia o se pisinisi e le ua nofosala se tamaitai sa avea ma ona toalua e mafua i se feeseeseaiga. O lona faapaina o le laau malosi na faamanualia ai se alii leoleo sa aofia i le vasega o malu o le Malo sa agai i le nofoaga na tulai mai ai le vevesi ina ua manaomia le latou galuega masani pe a tutupu ni gaoioiga solitulafono. E lau le faasalaga o le alii Saina faapisinisi i le Aso Faraile ua mavae, o lo o nofo taofia pea i le vaaiga a leoleo talu mai Ianuari o le tausaga na tea nei na molia ai ma taofia mo suesuega. O lea ua faatulaga e le Faamasinoga Maualuga le aso 20 o le masina nei o Iulai e aumai ai sana faaiuga i se faasalaga o le taulealea o Wilo Faisauvale o Faleatiu, 22 tausaga le matua, ina ua faamaonia i se laulaua faatonu na iloiloina molimau a leoleo le moliaga o le ave faamalosi o se teine itiiti e 17 tausaga le matua ma le moliaga o le faiaiga faamalosi. Sa tetee le ua molia i moliaga, ae o le Aso Faraile ua mavae ina ua maea iloiloga a le laulaua faatonu na faamaonia ai ia moliaga. I faamaumauga a leoleo o lo o faailoa ai o Oketopa o le tausaga e 2024, a o agai le teine itiiti e faatau i le faleoloa, na alu atu ai le taavale a le ua molia ma piki, ona sa manao e faasino atu se nofoaga sa ia fia maua. Peitai o le mafuaaga lea o le faasalalau ai e leoleo, o le ata o le teine itiiti i se sailiga na talosagaina ai le atunuu, ona sa fia maua e lona aiga se fesoasoani. O le taaloga muamua a le tatou Manu Samoa, o le taamilosaga o le World Rugby Nations Cup, ua manumalo ai le au lakapia a le atunuu i le 66 ai i le 19 a le au lakapia Hong Kong China. O le taeao o le Aso Sa ua maea atu nei, na fai ai lea taaloga i Chile. O le isi taaloga o le taamilosaga lenei o lo o sosoo ai, o le a feiloai ai le tatou Manu Samoa ma le au lakapia Georgia i le Aso Sa o lumanai nei le aso 12 lea o Iulai, ma o le a faia foi lea taaloga i totonu o le atunuu o Chile. Tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. Malo le foe, malo le onosai, malo le faatoatoa, ave taavale i luga o le auala nei taimi o le taeao o lo o tumau ona sologa lelei mea uma i so o se vaega o le auala i Aukilani i luga lava o tatou highways. Manaia le flow o le traffic nei taimi o le taeao mo North Shore lava ia na o le va Forest Hill agai Silverdale. Ia faasolo mai le o Tea Valley Road. Pau ana o nei vaega la e poloka mai, otherwise o la e pisi sologa lelei mo tatou o malaga ma le 18, manaia le flow o le 18, link ma le 18, 16, mai sisifo agai le taulaga Aukilani, flow lelei, Westgate, Royal Road, Lincoln Road, Te Atatū, Rosebank, Point Chevalier. Na o around Western Springs, la fai se poloka lenei vaega o le taeao, City Bound, 16, faasao le 16 le taulaga Aukilani, afe mai le 20, mai sisifo agai mai Saute nei, 100% tatou. Pasi mai le auala laupapa i Onehaga, afe le malaga malae vaalele 20A, poloka laitiiti lava, faaauau mai le 20, flow lelei, seia oo lava le link o le 20, southbound State Highway 1. State Highway 1 city bound, na around Mount Wellington and Ellerslie Penrose, pau na vaega o la e poloka mai, la e flow lelei lenei taimi o le taeao. Ave taavale, Malo faafetai i lenei taeao fou. Ia, saogalemu lava i luga o le auala o le measili ona faamuamua mo tatou i lenei foi taeao fou. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave a le ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, o tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoʻa mo Lima i Samoa nei. It's simple with 4 easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o o mile send. Aiga will receive in no time. E vave ae leai se tuai. But don't forget, safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Radio Samoa. 1593 Amo. Mai galo tamale nei talo le tau whamalo whaafetai le atunuu i lau mai mo mala faafofoga lenei taimi o le taeao le tautua Radio Samoa ma le polokalame malu o le taeao. Vavatu Samoa 22 ua i le mafanafana o le ea o te ala iva i Samoa i lenei taimi o le taeao e tumau uiga auao o le tau e lagi lelei nisi o taimi pau timu nisi o vaega o Samoa i le aso. 27 aga 28 degrees Celsius maualuga o le vevela o le ea i Samoa i le aso. 23 i lona maualalo. Lea na molimauina nei le taeao o lo o tumau ona malulu pea le ea i Samoa. Manaia lenei vaitaimi a mo tatou ia malaga i Samoa la e manaia le malu o le ea i Samoa i le aso. So o le tulaga lena e i ai toe faatalofa atu i lenei taimi o le taeao le faafofoga a le atunuu i luga o le FM 106.1 Radio Samoa i Apia faapena foi luga o le Facebook ma le YouTube o le Samoa. Le gata le maimoa mai Amerika Samoa e faapena foi Samoa lenei taimi o le taeao. Malo lava ia le soifua manuia. Tatou vaavaai i le tulaga o i ai le tau i le tele o vaega o Australia, faatalofa atu i le mamalu o le atunuu i so o se vaega o Australia o lo o tatou mafuta ai, malo lava le soifua manuia. Ona o lo o i ai le malulu le lomo i Canberra i lenei taimi o le taeao. Uiga o le tau i le aso o le a faasolo ina aoaoa ia le tau i le laumua i Canberra, 13 o le maualuga na o le malulu e oo i ai ia le laumua i Canberra i le aso. Faatalofa le mamalu o le atunuu i Melbourne, fai si malulu o le taeao ni a 3 le malulu lenei vaega o le taeao fou. Uiga o le tau faamauina mo Melbourne i le aso e faasolo ona puaoa le taeao, lagi lelei ai le tau i le aso atoa 14 maualuga o le malulu faamauina mo Melbourne. Lenei aso Gafua ua tatou aulia. Faatalofa le mamalu o le atunuu i Sini Australia, 10 o lo o i le malulu i lenei taimi o le taeao. Uiga faamauina o le tau mo Sini, aoaoa e pau nā e uaga mamalangi lelei i nisi o taimi, 17 17 o le maualuga na o le malulu faamauina o le ea mo Sini Australia i lenei aso Gafua. Le mamalu o le atunuu o lalo papa Brisbane, malo lava le soifua manuia, 13 o lo o i ai le malulu o le ea i lenei vaega o le taeao, matele na auaoa lagi lelei le tau nisi o taimi. 20 maualuga na mafanafana faamauina mo Brisbane i lenei foi aso. Vaavaai atu le tele o vaega o Adelaide, faatalofa le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i Adelaide le aso 9 o lo o i le malulu i lenei taimi o le taeao, matele na auaoa lagi lelei nisi o taimi, 16 maualuga na le malulu faamauina mo Adelaide i le aso. Perth Australia, malo le soifua manuia, 12 o lo o i le malulu lenei vaega o le taeao, uiga faamauina le tau mo Perth Australia i le aso. Auaoa e pau na e uaga nisi o taimi, 20 maualuga le mafanafana o le tele na vaega Australia ma le tulaga o i le tau. Amataga o lenei vaiaso ua tatou aulia. Faiga le tala o le tau le nofoaga o faasalalauga Radio Samoa Tamaki Makaurau Aukilani 11 o i le malulu lenei vaega o le taeao. Vaavaai atu i fafo manaia le lagi le mea o le tau lenei vaega o le taeao. Uiga o le tau i le aso e auaoa lagi lelei e pau na e uaga nisi o vaega o Aukilani. I le taimi e malosi le savili mai Matu. 15 le maualuga le malulu faamauina mo Aukilani i lenei foi aso taeao pe aulia o le a faasolo ona pau timu i le tele o vaega o Aukilani. 15 le maualuga le malulu tutusa lelei ala le malulu o nei mataeao. O le vaaiga i ona tua atu auaoa lagi lelei pau na e uaga nisi o vaega o Aukilani i le aso Lulu. Lagi lelei le aso Tofi, lagi lelei le aso Faraile, public holiday na o le tamariki, o Matariki. Ia, faasolo lagi lelei foi le aso Toonai ma le aso Sa. Faamaumauga uma na o le tala o le tau ua tuuina mai lau maaitau i lenei taimi o le taeao. Manatu o lo o masologa lelei le tau mo le atunuu o Lalampa nei se vaega o le kelope 15 lau ua tea nei le itula e 8. Tatou tala mai Samoa le amataga o lenei vaiaso pei ona faafofoga le atunuu e toe faasalalauina mo oe pe a tala itula e 12 le aoauli o le aso ma le 7 le po ananei e maua le isi faafofoga o tatou tala mai Samoa le tala 8 i le taeao a taeao lena ua e faafofoga ua faalogologo ia na foi ua e silafia le tele mea o lo o tupu i Samoa pei ona lipotia le suiga o le tatou Radio Samoa i Apia le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. Fiafia ma faafetai foi le faalogologo atu i le tele o fesoasoani tau tupe o lo o sasaa mai i Australia ia mo le tatou Malo, manaia tele lea tulaga. Manaia, ia ma nai nisi o vaega o mea o lo o tutupu i Samoa, ia ma le tala fiafia ua tapuaia ma faafetai foi ma le loto faafetai i le atunuu taaloga a le tatou Manu Samoa pei ona i ai le faaiuga o lena vaiaso ua mavae atu. 16 ua tea nei le itula e 8 i le tautua mo le Samoa usi mai la mai momo lau faafofoga o tatou mau faa-Samoa amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua tala mea seu le seuga. A oo i le taimi e taliu ai le seuga i fanua, ona talai lea o gaa ma teu upega po o mea seu a alii seu. O upu e faaaoga e faaiu ai se saunoaga, ia, po o ni fetalaiga, atoa ai ma moomooga ina ia toe fesilafai manuia. Afai e tala mea seu le seuga ma faatofa, ia alofa le Atua ma taitaiina le faigamalaga i le manuia, aua e i ai le maagao ma le maatui i le ala e lamatia ai le soifua, talosia foi ia taape a fatuati. Ua tala mea seu le seuga. Manuia lau faasausauga. 1593 Amo. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turuki, all together Auckland. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Talofa Samoa. O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le 25 tālā i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le 24 tālā i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. E faigofie lou olaga pe a lelei lau Faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dynaspeak mo aoaoga Faa-Peretania. Aoga fua e o nofomau i Niu Sila, pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dynaspeak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741, 255 6741, pe tana'i ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. 25 le ua tea le itula e 8 o le faafofoga le polokalame Malo le Taeao Radio Samoa. Vaiaso muamua tuaga nai fanau o le aoga lenei vaitaimi, matua, saogalemu nai fanau i le fale. Vaega taua ia a le isi taimi e vaai nai fanau ona o galuega, vaai public, I mean school holiday program aoga la e fai. Ave tamaiti. Manaia lena a. A ia saogalemu nai fanau nei vaitaimi o latou tuaga mai aoga. Fiafia, fiafia. I lelei mea uma, i le Maota, olo olo utama, olo olo utama. E lelei mea uma, i le Maota, fiafia, fiafia. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright in my father's house, in my father's house, in my father's house. Everything's alright in my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, joy, Sautau mau i le Maota, olo olo o tama, olo olo o tama. Sautau mau i le Maota, oh yeah, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah. valley, shadows on my back. Heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wipe clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Grace poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy, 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 joy. Musika malie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se'e mai ona teine Usu mai lau pese malie Ata mai ma e siva siva mai Whatamati ma oso oso Le mai lua ae aua le pao Te soa i miti whaalolo Awala e te ita whaalila Pea pei o se tama mai Mexico Tata fiti mai si toe aina Le loo matua foi ua ita Ua le mawhai lava o lona fia siva i le malie o le musika. Musika malie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se'e mai ona teine. Fai whaalelei au te uma Le musika ua lata ona uma Awala e te ita ae sue sau Whakaluelue mai i le musika. Musika malie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se'e mai ana teine. Usu mai lau pese malie Ae ataata mai ma e sivasiva mai Whatamati ma osooso Ae ataata mai ma e sivasiva mai Whatamati ma osooso. Oh, oh, oh. Musika malie. Musika malie mai le Five Stars i le tautua Radio Samoa ina ua toe 26 minute o lo o toe ta leo le itula e 9, aso gafua vaiaso le tasi o avanoa o lo o maua le tatou polokalame Malu o le Taeao. Fesoasoani atu ai le Matagaluega o Leoleo. Tele ia o fautuaga ma tuualalo aoga o lo o aumai e le Matagaluega o Leoleo mo tatou i lea vaiaso ma lea vaiaso. Le Afioga i le Tamalii foi o le atunuu, le Afioga i le Satini, Sergeant Tumanavao Siki Ashu. Ia o lo o fai lava foi ma fofoga o le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega, ia aua lava le taulogologo o le atunuu, faailoa mo lou silafia, le gata o telefoni, valaau mo le fesoasoani i lea taimi ma lea taimi, ia ae tele foi o nai fautuaga aoga mo tatou aua lava lou saogalemu ma lou saogalemu so o se vaega o lo outou alaala ma papaaao ai ma matou nonofo ai. Malo le soifua manuia lau Afioga i le Satini i lenei taeao Tumanavao. Ia, soifua manuia i lenei taeao fou Tavai, taeao malulu, ia e faafetai i le Atua o lo o maua pea si masele lea e faatino ai galuega o lenei taeao, faafeiloai i le tatou atunuu. Ia, aemaise foi lau susuga ma le tatou alisi faasalalau i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le folau. Malo, malo, faafetai. Ai pisi lau weekend. Ah, Tavai, ua iloa foi ka ua e le e uma atu i le fale faigaluega, o lo o i ai foi nisi o fuafuaga e le gata i aiga, ia aemaise foi o le tatou atunuu o lo o valaau mai. Ia, fai lava la si pisi o le weekend, talitonu foi sa maua e lau susuga, ia, ma le tausi ma le nofo alo, ia ma le lautele o le tatou atunuu se weekend fiafia manuia i le alofa o le Atua. Ia, o au foi le weekend, a, maua le faamalositino, ia ma toaga le lotu ua magai tele le gaa. Ia le ia Tavai. Ta amata lenei taeao maua le Matagaluega o Leoleo le PCL tele o faalavelave foi tau taavale e tupu i luga o le auala. Ou te iloa po o le mafuaaga po o le ava malosi po o a lava vaega e silafia foi lau Afioga i le Satini. Faafetai Tavai. Au tilotilo e mai lava manatua foi le tatou weekend e amata mai afiafi lava i Aso Faraile seia oo mai taeao Aso Gafua. Lea fai atu ai le tatou polokalame. Matauina le tele o tatou taavale lea na lavevea i le weekend Tavai. Ma e le gata lena, e i ai foi ia soifua ua maumau, ia ona o nisi foi o faalavelave i luga o le auala e le gata i taavale a o tatou pasika. Manatua o le vaega lea Tavai e ese le taua, o suiga o le tau, ua tatau ona i ai le vaega e fetuunai ai e le e, e le tagata o lo o faafoeina le tatou sa, le saoasaoa e tatau ona ona faafoe i o tatou sa. Lua, e taua le faamautinoa lelei o lo o lava tapena ma lelei totoga o le taavale, ae le i faaaogaina e fai faigamalaga i lea aso ma lea aso, ona o le soifua o lo o maumau ai ia ma le saogalemu o lo o lamatia ai. Ia, a o tai i a le vaega lea o taavale lavea Tavai, o le isi lea vaega e tele na o atu ai le Matagaluega a Leoleo ma faatu ai nisi o taavale, ona o le saoasaoa soona o taavale nei Tavai. Ia, o le isi lea mafuaaga lea le ona tupu o tatou faalavelave. Manatua, o le taimi e te soona alu ai i luga o le auala, ua le gata ina lamatia lou soifua ma lou saogalemu, a o le lautele o le atunuu o lo o femalagaai. Lea la e tele o lo o fai si tele o tatou poloka o lo o faatinoina Tavai, fai foi si tele o nisi o taimi e faatuina ai. A faatuina oe e le Matagaluega a Leoleo, e i ai le mafuaaga ma e i ai i lalo o le Tulafono le mafuaaga e tatau ona faatu ai oe a Tavai. Ma e i ai foi le taimi lea mo le silafia o le atunuu, e mafai i lalo o le Tulafono ona tapa e le Matagaluega ia oe le ave taavale e feula le tatou paluni foi lele faamolemole Tavai ma le faafofoga a le atunuu. Ah. A sao lelei. Ah, co-sleeping. Te iloa tasi lea vaega tele foi na talanoa ai le ta polokalame i vaiaso taitasi foi lele, masalo po o le malulu, nai tinā foi o latou pepe fou e tupu ai ia faafitauli. Lelei o vaega ia pei ona taua, pei ona e taua Tavai, o le faatamala. O le upu moni lava lea e le toe alofia foi lenei taeao i le tatou talanoaga i le tatou leitio faatamala. Manatua, o taimi malulu nei, ua tatau ona lava tapena aiga i ni auala ina ia mafanafana ai le fanau. Aemaise lava o lo o fautuaina e le Matagaluega a Leoleo ma le, ma le Matagaluega a le Soifua Maloloina matua aemaise lava nai tinā, faamolemole, vaai se nofoaga e ese mai i le moega o lo o e tofa ai, e taoto ai le fanau. Lua, o le faataatiaina lea o le fanau i totonu o latou moega ia, ia faamautinoa o lo o aua ne i punitia ai le manava. A, o lo o lea o lo o vaaia o le tauma. O le taimi lava lenei o le tausaga Tavai ma le faafofoga a le atunuu, o lo o vaaia ai ia soifua maumau o le fanau, ona o le faatamala, ia, e, o nisi o matua e feala ifo, tulou lava le gagana, i le vaveao, fafaga le fanau, ae toe ala ifo po o le isi 2 itula, ia ua tuai. A, o i e faamolemole matua, a mafai ona tuu le fanau i se moega e ese mai le moega o lo o outou tofafa ai ma nisi o le fanau po o le tama o le aiga, faia lea tulaga. Fai ma siaki le fanau e ese le taua ona o vaega laiti ia, a o lo o maumau ai le soifua o alo ma fanau i lenei vaitau, aemaise lava i latou i lalo ifo o le tausaga lo latou matua faamolemole. A. Lau faafetai lau Afioga i le Satini. Disorder, ou te iloa tasi lea vaega, e se pisi ai foi le Matagaluega i le tele o weekends. O le ta fautuaga masani lava lea avatu i le atunuu. Afai e le mafai ona e pulea le ava malosi, fai lea o fale taavale e te inu filemu ai ma e malolo ai, tulou lava le faafofoga a le atunuu. O le tatou fale kalapu ma fale tafafao ai, e oo foi i a tatou socials foi, e le o se nofoaga e te suesue fusu ai faamolemole Samoa. O lo o vaaia pea ma le faanoanoa nisi o le tatou atunuu o lo o taofia ma lokaina ma molia e le Matagaluega a Leoleo ona o fusuaga ia i nofoaga faitele. o lo o aafia ai ma i latou, aemaise lava i latou o la e o atu e tafafao, ae te i ua lavea i fuafuaga e le i fai misa tavai. Faamolemole, o tatou fale kalapu, fai ma se alofa ia i latou e ona ia kamupani, ona o i latou nei o le o lo o aafia foi, aua e i ai le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo e tapunia ai a tatou fale kalapu lea i totonu o le 24 itula, pe afai ua le usitaia nisi o Tulafono. Lua, ua i ai nisi o vaega ua mautinoa le Matagaluega o lo o aafia ai le saogalemu ma le soifua o le atunuu. A o lau tilotilo i le weekend lenei, tavai fai si toatele o i latou lea na aafia, aemaise lava le fanau talavou. A talanoa i le fanau, afai e le mafai ona pulea lava malosi mo lo latou saogalemu, manaia lava le nofo lelei i le fale e tafafao ai ma taumafa ai le ava malosi, ia ae le i o ese atu i nisi o vaega o lo o i ai a latou fuafuaga i le weekend faamolemole. Tasi o vaega manaia foi i lenei vaitaimi, fai ma siaki le smoke alarm, leaga lea maua o lo o i ai nai fale foi o lo o faatamaia e le afi, ia ou te iloa e manaia foi le fai ma siaki le smoke alarm latou. Ia, e le gata le smoke alarm faamolemole Samoa. Afai ua e le fiafia i le tama po o le tina o le aiga po o le fanau, o ne i e sunuina lou fale. Yes. A, ona o vaega ia o lo o tupu tavai, o lo o i ai faia suesuega a le Matagaluega a Leoleo ma suesuega a le Tinei Mu, ona ua i ai nisi o tatou fale lea na faatamaia i le malaia i le weekend, ua i ai le masalomiaga sa sunu i se tasi. Oh. Lua, ioe, lua, ua i ai le masalomiaga o le faatamala. Tolu, e i ai le masalomiaga o la sa kuka le tatou aisa i totonu o tatou fale, a, fualaau faasaina. Pei la ona e taua tavai, afai, aemaise lava i latou o lo o e tafafao, a, afai foi o la e foi mai ua e fia tausami, vai le tatou McDonald lale e alu e fai ai kuka ai sau meaai tulou le faafofoga a le atunuu. Aua o le tele o i latou e aumai amata ona fai a latou mea tausami pe kuka foi lele, moe loa, le avanoa la lea e ono tupu ai le faalavelave. A, o vaega la ia lea o lo o fai ai, vaega eseese ia, pei ona ou taua tavai ma le faafofoga a le atunuu, lea o lo o fai ai suesuega a le Matagaluega a Leoleo, aua ua faatamaia ai le gata i maota, mea totino ma le tele o mea aoga ona o le faatamala. E pei foi ona ou taua i le taimi ua sola, e taua lou talanoa i au tuaoi. O le faafetai i nisi o tuaoi lea o lo o fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo ma le Tinei Mu i a latou suesuega. Pei o lea vaai atu i tagata na o atu i le fale ae le o i ai se isi i le taimi lea, mulimuli ane, ia ua mu le tatou fale. A, o lona uiga, e taua lou talanoa i au tuaoi pe a e faimalaga ese e puipuia ai pe mafai ona fai ma vai ifo lou laoa po o lou maota, a, ina ia puipuia ai vaega ia. Ae pei ona ou taua tavai, o luga o vesiga, o luga tulou a le gagana o le a faaaogaina o le malovale, a, lea ua susugu ai fale o isi, susugu ia, ia paelo lapisi, vaega faapena, ia ma le faatamala. O lona uiga e taua le tatou tilotilo i vaega ia, saogalemu o i tatou mai le faatamaia i le malaia faamolemole, a. Na maua le polokalame i le vaiaso lea na tea atu nei lau Afioga i le Satini, o le tele o osofaiga a leoleo maua ai o fualaau faasaina, o laau malosi ma vaega faapea. Manaia tele lea foi polokalame a leoleo maua ai latou ia. Ah. Ia. Ne i ai sou manatu e le o i ai se vaega e ono iloa ai oe i le solitulafono o lo o e faia i le gaosia lea o le fualaau faasaina ma le faatauina. O lo o e momoli lau faafetai ma le faamalo i le atunuu o lo o valaau mai i le Matagaluega a Leoleo ma lipotia ai vaega ia. Tele osofaiga a le Matagaluega a Leoleo lea sa faia, toatele foi i latou lea na maua ai fualaau faasaina. Manatua, e o lava vaega ia e tolu, fualaau faasaina, o tupe, ia ma auupega po o laau malosi. E oo foi i totonu o tatou taavale, ua i ai le popolega o le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei, ona e ono lamatia ai le soifua o alii ma tamaitai o le Matagaluega faapea foi le lautele. Tele o tatou taavale ia ua faatu e le Matagaluega a Leoleo, o lo o maua ai fualaau faasaina, maua ai seleni, maua ai foi ma laau malosi. O lona uiga, o lea e fealuai le tagata lea i totonu o le taavale lea po o i totonu foi o le lao ma le maota, a o la e nofo a, nofo tapena. A, o lona uiga, o se popolega lea i le tatou atunuu, popolega foi lea i le Matagaluega a Leoleo i le saogalemu o le lautele faamolemole. A. Malo faafetai, matagofie le faamanino o le tele o nai vaega ia. Ia, o lea ua feagai foi nai fanau ma malologa i aoga, o lea e fai ma faamanatu i nai matua i lea taeao ma lea taeao, se vaai le saogalemu o nai fanau i lenei vaitaimi o latou malologa mai aoga. Faafetai. Toatele nisi o matua o lea ua fiafia ua le toe vave usu. Ae peitai ane, o lo o i ai ma le isi vaega e tatau ona tilotilo i ai matua i le saogalemu o le fanau. Manatua o tatou fautuaga masani, afai e te silafia e leai se isi e vaaia le fanau, aemaise lava i latou i lalo ifo o le 14 tausaga, o lo o i ai polokalame a le tele o aoga e mafai ona ave ai le fanau. Lua, Ia, se fesili i nisi o lou aiga, pe mafai ona avatu le fanau latou te vaaia mo le vaiaso lenei. Ae ua leva foi tavai ma le faafofoga a le atunuu, ua leva ona tatau ona e lava tapena, ave sou vaiaso malolo, ia, po o le lua foi, e vaaia le fanau, faamolemole talanoa i le fanau, vaai muamua lava nisi o vaega, aua ne i faataga se tasi pe tatala le faitotoa i se tasi e alu atu i totonu o laoa ma maota. Vaai a tatou smoke alarm, ma vaai a tatou ogaumu o palaka ma vaega uma na, ia saogalemu mo le fanau. Ae manatua foi, o le vaega pito i sili lea na taua o le Tulafono. Fai mai le Tulafono, e le mafai e se tamaitiiti i lalo ifo o le 14 tausaga ona nofo na o ia i le fale. O lona uiga, e manaomia se tasi e 14 i luga atu e nofo ma le fanau. E ese le taua o le vaega lea. O le isi vaega faamolemole Tavai, e faamautinoa lelei o lo o lava tapena mea tausami a le fanau. I le taimi lenei o tatou holidays Tavai, e fai lava si faanoanoa ona o lo o i ai nisi o le atunuu o lo o molia ai. O nofo le fanau i le vaiaso atoa po o le aso atoa, ae leai se meaai o lo o tausia ai le fanau. Ia ma le isi vaega le fanau o lo o tafafao, vaai tatou public transport po o tatou pasi foi ia o lo o feoai ai, ia faamautinoa lelei o lo o sao le pasi o lo o e pueina, ia faamautinoa lelei lou saogalemu a o e i totonu o pasi ma uo, ia ina ne i te i lava ua i ai se vaega o lo o i ai le au amio faaletonu le ita vai, ia no lamatia ai le soifua ma le saogalemu o le fanau. Faamanuia le Atua i le fanau a Tavai i lenei vaiaso i malologa, ua ao te serve rest i lenei vaiaso, ia ae manatua foi, o lo o i ai lava fanau o lo o i ai a latou homework o lo o faia i le taimi lenei. Ia faamanuia le Atua i le fanau ia i school holidays o lo o feagai ai. Le atunuu le faafofoga ma le maimoa mai lenei taeao, e i ai telefoni a Matagaluega o Leoleo e mafai ona valaau i ai, lea la mai le Afioga i le Satini mo tatou lenei taeao faamolemole. Na ona faamanatu i le atunuu o tatou telefoni nei Tavai e leai se totogi. Seivagana ai la lau telefoni ua laga e alu ai lau seleni pe a e valaau mai. 111 o le tatou numera lea e maua ai le Matagaluega a Leoleo so o lava se taimi e lipotia ai ia tatou faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. 105 e fai i luga o le upega tafailagi po o le telefoni foi e faafesootai ai le Matagaluega a Leoleo i nisi o faalavelave po o sau faasea foi a Tavai, ae leai se totogi o le vaega lea. Ia ma le tatou numera o le 021 191 0849, maua ai le tou auauna faatauvaa. O le tilotilo atu i le ta telefoni Tavai o lo o i ai nisi o le tatou atunuu o valaau mai, ia e uma le tatou polokalame ona toe faafoi atu lea o le valaau, ia vaai po o a ni vaega e maua ai le fesoasoani mo oe, ia e tautua ai foi lou faatauvaa. Faamanuia le Atua i ou faiva alofilima i lenei taeao Tavai, manuia le Atua i le tatou atunuu, vaai suiga o le tau, drought to the conditions Tavai, faafoe lou sa e fuafua i tala o le tau. Faamagalo le atalii, tatou te feiloai i le vaiaso fou pe a ou le mai pe te gasegase foi Tavai, i le alofa o le Atua, soifua ma ia manuia. Faafetai tele lau Afioga i le Satini mo le polokalame lenei taeao, manuia foi faiva amata o lenei vaiaso uso. Tai lava uso, alofa tele atu. Tai lava. Afioga Satini, Sergeant Tumanavao Siki Ashu. Ma le tala polokalame Matagaluega o Leoleo lenei taeao ma le amataga o lenei vaiaso ina ua toe 13 minute o lo o talo le itula 9. Punia lava a Samariaga lelei. Tusi mai ai lou lima. Tali mai e isi ou mana'o leai se pili I e faapea ou te tau faapili. Tusi mai ai e lou lima Ona logo lea o taiga Taua nei ua fia faaipoipoina. Taua nei ua fia faaipoipoina. Taua nei ua fia faaipoipoina. Radio Samoa. 105.3 Amo. Faatalofa atu i avetaavale uma lava lenei taimi o le taeao, malo lava le soifua manuia, malo le foe, malo le silasila, malo foi le onosai i luga o le auala, matua manaia le flow o le traffic i luga o le auala i lenei taimi o le taeao. Lea ua tautea atu le maseesee sa i ai foi ona o timuga na po, a lea ua manaia luga o le auala i lenei taimi o le taeao. I luga o highways toe a o le malaga ma malae vaalele ua te le o mautinoa lelei na siaki atu le waka kotahi. A mea le poloka ai le malaga le malae vaalele toe pau anga na o le vaega o le vaatu le mumu mai a o isi vaega uma lava o le auala o lo o saogalemu ma sologa lelei mea uma i lenei foi taimi o le taeao. Ia, o le tulaga lena, ia ua tatou i ai i vaiaso malologa nai fanau le aoga, ia ua tautea atu ai foi ma le pisi le tele o taeao, ia o luga ai o le auala lenei vaega o le taeao, sologa lelei ma saogalemu mea uma i so o se vaega highways, malaga mai North Shore, 100%, both Northern Motorway City bound, ma le Highway 18 le oso mai tua i Greenhithe, a faasolo mai lea i Hobsonville, soo mai le 18, le 16 Westgate, faasolo mai ua 100% flow le traffic mai sisifo agai le taulaga i Aukilani, faapena foi le Highway 20, both directions, south to west and west to south, i le Highway 20, 100% se vagana ai le malae vaalele lea fai si poloka mai lenei foi taimi o le taeao fou. Ia, State Highway 1 city bound, nga o le pasi atu lava o Mount Wellington around Ellerslie Penrose on ramp, te pau ana le vaega o lea ou te vaavaai atu le poloka mai le vaega o le taeao fou. So, luga na o le auala ma le tulaga o lo o i ai ia le flow o le traffic mo le faafofoga mai le atunuu i lenei taimi o le taeao. O le faamanatu masani a le Radio Samoa au taavale ao e faafofoga mai lenei taimi o le taeao saogalemu o oe o lo o faafoeina le taavale saogalemu o pasese o lo o i totonu o le taavale o lo o e faafoeina ma le saogalemu so o se taavale femalagaai so o se vaega o le auala o le a oo i lau femalagaiga nei aso ma le amataga o le vaiaso ua tatou i ai o lo o i ou aao. Lipoti faaiu mai luga o le auala o lenei taeao, faafetai faaaloaloga a le ClickX. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia. To Samoa, Tonga, Fiji. To the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pasifika. We are ClickX. Tautomo le Radio Samoa nei taimi o le taeao ina ua toe ono ma le afa minuto o lo o toa le tā leo le itula e iva. Sauni mai mo talo talo fou, amataga o lenei vaiaso susuga se ulu i Malau, pe a maea faafiaga Laoso Band, e le uma le alofa. Tatou uma lava o lo o faafofoga mai luga o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa, alofa atu ia te oe le pese lea. Radio Samoa. Faatalofa atu foi le tapuaiga a le atunuu i le amataga o lenei vaiaso, tala mo lau nofo tapuai mai. Taeao manuia. Ua folafolaina le pati a le New Zealand First i ana aiaiga faatino mo faiga palota e tapulaa ai le aia e palota ai na o i latou e i ai sitiseni Niu Sila. I le taimi nei, o tagata nonofo mau faaletulafono i Niu Sila i le silia ma le tausaga e tasi e nofo ai, toe i ai visa e le manaomia ai i latou e tuua Niu Sila i totonu o se taimi faatulagaina e mafai ona palota. E aofia ai visa faigaluega, visa aoga ma tagata nonofo mau. I le folafolaina o le aiaiga faatino fou i le aso ananafi sa faaalia ai le Taitai Vaovasa Manaia Winston Peters, o le palota e tatau ona maua se avanoa lelei mo i latou e faia tautoga o le faamaoni mo Niu Sila, ma i latou e faia tautinoga e avea Niu Sila ma o latou aiga faapea mo latou lumanai. Ma ia faaalia foi, o le a toe faafoi e le New Zealand First ia faamuamua faasilisili faatemokalasi faigofie i le aia e faia ai le faaiuga i le lumanai o Niu Sila e onaina e ona sitiseni. Faaalia Peters o tagata nonofo mau e faataga i ai le aia e nonofo, galulue, aooga ma atinae ai le olaga i Niu Sila nei. Ae o tagata sitiseni, o se sootaga masani lenā o le loto faamaoni ma matafaioi faatino ma pulega faatemokalasi e tautua ai mo Niu Sila. O tagata-nuu o Initia i Niu Sila nei o le a lolofi atu mo le samiina o le taunuu mai o le Palemia o Initia ia Narendra Modi mo le po e tasi o le a asiasi mai ai le vaiaso nei. E silia ma le 10,000 tagata ua i ai le faamoemoe e faatasi atu i se faatasiga i le Aso Toonai o le vaiaso nei i Aukilani, e pei ona faailoa ai e se tasi o taitai o le Faalapotopotoga Tagata Lautele. I le folafolaina o le aso o le asiasiga i le Aso Faraile, Sa faamatalaina ai e le Palemia o Niu Sila, Tuisanave Maulo Motootua Christopher Luxon, o se malaga mai o se talatuu, aua o se uluai asiasiga mai lea i Niu Sila nei o se Palemia o Initia i le lata i le 40 tausaga. Ma ia taua ai o Initia o se tasi o atunuu pito toatele i le lalolagi ona tagata, toe saosaoa atu le olaola o lona tamaoaiga. Se atunuu e taua tele i le olaola o Niu Sila. O se fafine sa suesueina mo le felauaia faasolitulafono o tagata ola, sa ia faaauau ona ia vaetamaina le silia ma le 10 o isi tupulaga talavou mai Samoa, ma atoa i le 21 o tagata sa ia vaetamaina. O le Tulafono ua tuuina atu i le Palemene o Niu Sila o le a mautinoa ai o vaetamaga faava-o-Malo mai atunuu e le o usitaia Tulafono o le maliega a le Hague Convention, o le a tuuina atu nei i le Faamasinoga o Aiga po o le Family Court. O faamatalaga sa tuuina atu i le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, o lo o faailoa ai, o nisi o popolega sa mafua ai ona faia faatinoga i Tulafono i le ola manuia o le tamaitiiti, femalagaaiga ma sitiseni. O lo o faamatalaina ai ia le auala sa faia e se mafine Samoa e 21 tausaga sa vaetama mai i se tausoga tinā o ona matua. O le talosaga lea i lalo o vaega mo visa nofomau mo tamaiti tausi. O le fafine sa faia lea vaetamaga sa suesueina e leoleo i Niu Sila i le 2017 i tuuaiga i lona felauaia faasolitulafono tagata. O lea taimi, sa iloa ai e le Matagaluega o Femalagaaiga a Niu Sila i le 11 o tamaiti sa vaetamaina. Ma fai ai le faaiuga a leoleo o molimau sa latou mauaina e le i faamalieina ai manaoga o tagata e felauaia faasolitulafono e molia ai. Ae ui lea, o faatalatalanoaga a leoleo sa laga ai popolega o le tinā sa faia vaetamaga e pei ona sa ia puleaina vaega uma o olaga o nei tamaiti sa vaetama mai e aofia ai ma latou tupe. Sa tusia ai ia atugaluga a le Matagaluega o Femalagaaiga le numera o tamaiti sa vaetama mai e le tinā. I le teine 21 tausaga e atoa i le 21 o tamaiti sa vaetama mai e faaopoopo lea i lana lava fanau moni e toalima. Sa faatalatalanoa le Matagaluega o Femalagaaiga le teine ma ona matua i Samoa ma matua sa vaetamaina mai o ia lea sa latou faamaonia ai o lea mafine sa i ai le faamoemoe e ave uma ana tupe e maua i lona tinā i Niu Sila nei lea sa vaetama mai o ia. Ua talosia e Henry Onesemo o le a i ai tagata kuka Samoa pito i lauiloa e atinae aina a e atinae ane mai i le umu kuka o lona faleaina a le Tala i Aukilani, lea sa manumalo i le taui lata mai nei. Tolu masina mulimuli ane talu ona maea ona faaigoaina o se tasi o faleaina pito maoae i le lalolagi e le mekasini lauiloa a le lalolagi le Time, ae maua e le faleaina Samoa a le Tala i Aukilani e sana uluai taui o le pine a le Michelin Star i le mataina o ana taumafa e kukaina, lea sa lipotia atu ai e tatou tala i lena vaiaso. Onesome Semo e onaina lea faleaina ma se tagata kuka foi sa i faaalia, o i laua ma lona toalua Debbie, sa tatalaina lea faleaina Samoa i le 2023 le la iloaina e fia taumamafa tagata i meaai lelei kuka. Sa ia logo ai le polokalame le Saturday Morning a le Leitio Niu Sila. I lea taimi, sa leai se faleaina Samoa e tauafa'i ai i lalo o tagata ma taumamafa ai i ni taumafa Samoa ma luitauina ai ni manatu faatauvaa i taumafa Samoa e aunoa lea ma le faaamuamuina o le aganuu. O Onesemo, sa fanau i Amerika Samoa e le i agai atu i Samoa ma aoga i Apia, ma tautua i le vaega fitafita Amerika i Hawaii a le Hawaii Army National Guard, ma siva foi i le faletalimalo a le Disney's Polynesian Village Resort i Florida i Amerika, ae le i avea ma tagata kuka. Sa ia taua ai o taumafa sana taulaiga tele lea sa i ai talu mai ona tuputupu ae i Amerika Samoa. Ma ia taua foi o le faaaloalo ia le fatu autū o le auala o faatamoe le tala, aua o le aganuu o Samoa o lau tautua e pito sili atu ona amanaia ma faafetaia ma taua. Faaalia e Onesemo, o le taulaga o Aukilani e le taulaga pito sili atu ona toatele atu tagata Polenisia e faamautu ai i le lagi, ma e toatele atu foi ma tagata kuka lelei mai Fiti, Niue, Tonga ma le Atu Kuki, e tele atu lo latou talenia nai lo ia. A o faapea ona talosia e Onesemo ia le vave ona vaai o se tagata kuka Samoa lauloa e pei o le alii kuka logologoa o Peritania, Marco Pierre White, e atinaeina i le umukuka o lona faleaina, ae sa i faalia e le i i ai se manatu a le aufaigaluega a le tala e manumalo i le fetu o le Michelin Star. I taaloga sa viia le faiaoga a Dave Ramey ia le uiga taaalo sa i ai le All Blacks ma le taaalo safa'i i le latou manumalo sa laitiiti ai ai i Farani, ae ua iloaina e latou te manaomia le tele atu o le taaalo atamamai e faatoilalo ai aupito sili ona lelei i le lalolagi. A e faaalia i le maea ai o lea taaloga faava-o-Malo muamua i lalo o lana taitaiga, ua tali malo ai foi le malae fou a le Tekaha i Kalaisete i le Aso Toonai i le 34 32 le sikoa. Sa fiafia i le faataotoga o mafaufau o tama sa i ai, ae tatau lava ona tele atu le sao faatinoga o le taaalo. E lima sikoa sa maua e le All Blacks, ae sa latou tuufau foi a le toa Vini a Farani e faafa ona kolosia le latou laina sikoa. Faaalia Rennie, o se faalogona le mautonu sa ia i lana au, ona o le le mafai ona tele atu ni ai e mamao ai ma Farani a o sili a latou ai i le 19 i le 13 le afa taimi. A o le taimi nei, o le isi o tama o le toatolu o tama fou o le Peuli sa filifilia i le afa mulimuli le uiga ia Fehi Fineganofo. Sa ia tautino, a o saofai le nofoa o le au faaleoleo, ona o lona popole tele ma lona gatete, sa alu ai i le fale le taua e ao puai ai. Ae o le taimi lava sa alu ai i totonu o le malae, sa le motu ai lona mafaufau i lona aiga ma le mitamitaga ua i ai, ina ua ia ofuina le toniga lanu nuli. O le isi tama fou e aofia ai ma Xavier Numia, sa mataina tele foi lana taalo ina ua sui le tonu i le lelei o lana taulaina o le sikalamu ma Jamie Hannah, lea sa tapaina atu i le au i le Aso Toonai lava e sui tulaga ia Sa'u Patrick Tuipulotu ona ua le mafai ona taalo. Sa lelei foi lona taofiofia o le sikalamu ma le laina autū i le tulaga loka. O le isi taaloga a le All Blacks o le a taalo ai ma Italia i Wellington i le po o le Aso Toonai o le vaiaso nei, ae le i faia le la taaloga ma Ireland i le Aso Toonai o le vaiaso fou i Aukilani. I isi taaloga o le taamalosaga o le Nations Championship, sa le i manuia le sala sa kiki a le Wallabies a Australia, ae ua maea le taimi faatulagaina o le taaloga e faasaoina mai ai le isi foi faeaina iā Aelani i Sini. Tei lima sikoa sa maua e au e lua i le 33 o le 31 le sikoa, ma toe faaoo ai foi e Aelani i se isi tiga iā Australia. Lea ua valu nei faeaina iā Aelani mai ia latou taaloga faava-o-Malo e iva ua mavae atu nei. Ae sa faia e le Springboks Aferika i Sauti se aoaiga o le roster muamua Engelani i le la taaloga i Johannesburg i le sikoa e 45-21 i le Aso Toonai. O le aolakabia le Flying Fijians a Fiti sa latou faatinoina se taalo sofa'i mataina le matamata ae pau lona i latou te le i faaliliuina i se manumalo ina ua faeina le kalako a Wales 39-24 i le malae Principality Stadium. Tā le malologa o te 10 ia ai. O le sui muamua o le All Blacks ia Peter Gus Sowakula sa ia muamua kolosia le laina sikoa a Wales mo lona atunuu o Fiti. Sa amataina le taamilosaga le faatosina a le Manu Samoa mo lana faatosina mo le World Cup Nations Cup i le 60 69 o ai sa manumalo ai le au a Hong Kong China i San Diego, Chile i le aso taeao ananafi. I le maea ai o le taaloga sa faaalia ai e le Kapiteni Americo Faiilagi, o lea manumalo o se amataga malosi lea mo le latou faatosina mo le ipu o le Nations Cup. Ae sa faateia ona faatoilalo e Sikotilani a le Puma Argentina 47 34 i Cordoba. O le taaalo ma lona aiga ma le manatuaina o lona tamā o lo o tumau pea i le faatumutumuga o le lisi o faamuamua i le mafaufau o tino faasoamaleaui. A o sauni atu le au a le Maroons mo le taaloga ma Niu Sauelese i le Aso Lulu o le vaiaso nei, e iloa ai le au e manumalo i le siampino o le taamalosaga faasitete o le Liki a Ausetalia le State of Origin. Sa loto tele lava ia Faasoamaleaui ma taalo mo Queensland i le taaloga lona lua talu ai nei lea sa manumalo ai le Maroons 44-24 i le malae le MCG i Melbourne ma le naunau e faaaloalogia manaoga o lona tamā ia Fereti sa maliu i le kanesa i lena aso i luma atu a lumanai i le taaloga. Sa talanoa ai lea tama taalo pou ae le i faia lea taaloga i se faamalosiau mai lona tamā i lona faaigoaina ai o ia o le toa i lana taalo sa i ai e le i taumatea, sa mita mai ai lona tamā. Ma ua toe faatasi atu nei le tolauapiga ina ua maea ona falelauasi lona tamā, ae o lona faamalosiau ia te ia o lo o tumau lava le malosi. Sa faafetai ai foi e Faasoamaleaui ia le lagolago mai tagata tapuai o le lakapiliki ona uso taaalo mai le Maroons ma lana kalapu o le Titans, a o feagai ma ona mafatiaga. Tala na o nei aso, agalelei Lazy Lazy, ma ia manuia lou aso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Uso. Oso. Sol, fefe ua kausiga i au maka le i ila magaia o lau taavale fou. Na voi we amu si uso. Vai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou uso i ai i le taeao angi. Le i umi ang whakamoe lau faigaluega. Ae o aku le afiafi ua show lau kama i luga lauala. Ma ua uma koe ngā taavale. Pikiapu, SUV, van, so se koe ngā taavale a. O fea e fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le o 800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili, ma ave loa lau taavale. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le living space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le living space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le living space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Ua lata mai le tuuaga a le whanau ia Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo, mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 le afiafi, agai le 7:30 i le po. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. O le pai ē o mea ua inosia e le Atua, o le usiusitaʻi e lelei lea. O le autū lea o le upu o le poto o lenei taeao e faitauina. Mai le Tusi o Faataoto lona mataupu e ono. Lou atalii e, afai ua fai oe ma moni o lau uō, afai ua fetagofi i lima mo le tagata ese, ua maileia oe i upu a lou gutu, ua maua oe i upu a lou gutu. O lenei lou atalii e, ia e faia le mea nei, ina ia laveaiina oe pe a oo mai le pule a lau uō ia te oe. Alu ia, ina ifo ma e nati atu i lau uō. Aua ne i moe ou mata, pe tule moe ou laumata. Ia e laveaiina oe e oe, e pei o le sevi ai le lima, e pei o le manu foi ai le lima o le faimanu. Le pai e, inā e alu i le loi, e vaavaai i lana amio, ina ia poto ai oe. E leai sona taitai, po o se leoleo, po o se pule, e saunia e ia ana meaai i le tausaga vevela, ma faaputuina ana meaai i ona po e selesele ai saito. Le pai e, inā e alu i le loi, e vaavaai i lana amio ina ia poto ai oe. E leai sona taitai po o se leoleo, po o se pule, ae saunia e ia ana meaai i le tausaga vevela, ma faaputuina ana meaai i ona po e selesele ai saito. Le pai e, e te taoto se i afea, se i e tula'i afea ai lou moe, se i toeitiiti sina moe, toeitiiti se mata moe, toeitiiti se piilima e taoto ai. Ae oo mai lou mativa pei o le malaga, ma lou le tagolima pei o le tagata ua sauni lana upega. O le tagata ulavale, o le tagata agasala. O lo o savali o ia ma le gutu faapiopio. E genogeno ona mata, e tau talatala ona vae, e faasino i ona tamatamailima. Ua i lona loto le faapiopio. Na te fai togafiti leaga i aso uma, na te faatupuina masaiga. O le mea lea, e faafuasei ai ona omai o lona malaia, e faafuasei, faafuasei ona nuti momoi o ia, ae leai se fofo. O mea nei e ono ua inosia e le Alii, o lona fitu foi ua matuā inosia lava e ia. O mata faasiasia, o le laulau faiva pepelo, ma lima e sasaa le toto o le ua le sala. O le loto e manatunatu i togafiti leaga, o vae e televavave ona taufetuli i leaga. O le molimau pepelo na te tautala i mea pepelo, ma le na te faatupu maseiga i uso. Lou atalii e, ia e tausi poloaiga a lou tamā. Aua foi tuulafoaiina le upu e aoao atu a lou tinā. Ia fusi ai e le aunoa i lou loto, ia soa ai lou ua. A e savali, e taitaiina ai oe. A e moe, e leoleoina ai oe. A e ala, e tautala ai ma oe. Auā o le poloaiga o le sulu lea, ma le upu e aoao atu, o le malamalama lea. O aoaiga foi e aoaoina ai, o le ala o le ola lea. Ina ia leoleo ia te oe ai le fafine amioleaga, ai le laulau faiva molemole o le fafine ese. Aua ne i naunau lou loto i lona lalelei, aua ne i maua oe i ona laumata. Auā e iu ina toe na o se fasi areto ona o le fafine talitane, o le avā foi a le tasi tagata na te tau mai lei le ola aoga. E ave e se tasi le afi i lona fatafata, ae le mua ai ona ofu. Afai e savali se tagata i luga o malala ola, e le mua i ea ona vae. E faapea foi le ua alu atu i le avā le la te tuaoi. Ai se tago ia te ia, e le faasaoina o ia. E le inosia le gaoi pe a gaoi o ia e tali ai lona manava ina ua fia ai. Ae a maua o ia, ona taui atu lea e ia e taefitu, na te avatu ai oloa uma o i lona fale. O le mulilua i le fafine ua leai sona mafaufau, o le na te faia lea mea, na te faaumatia e ia lona lava ola. Na te maua le fasiga ma le faamaina, o lona luma foi e le soloi ese lea. Auā o le fuā o le ita tele lea o le tagata. Na te le faasaoina ai foi o ia i le aso e taui ai ma sui. Na te le talia se togi ola lava, na te le mafaia foi, e ui lava ina ua e faatele ni mea e avatu ai. Ua auina atu le upu a le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea e le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. He le mavae lava lou alofa mo au nei i aso uma lava mai le taeao seia. I ai pea mo oe lo'u Atua. E faamaoni lou alofa, e faamaoni lou alofa. E ofo uma atu lo'u ola, ou te via hai oe lo'u Atua. O lou Agaga Paia na te taitaina au i faigata ma puapuaga. Oe o lo'u tama, o la'u o fafetai i lou agalelei na ua. E faamaoni lou alofa, e faamaoni lou alofa. E ofo uma atu lo'u ola, ou te via hai oe lo'u Atua. O lou agalelei ua manuia ai. O lou agalelei ua ola ai. Ua ofo atu lou ola. Te via hai lou suafa. O lou agalelei ua manuia ai. O lou agalelei ua manuia ai. O lou agalelei ua manuia ai. E faamaoni lou alofa. E faamaoni lou alofa. E ofo uma atu lou ola, ou te via hai oe lo'u Atua. E faamaoni lou alofa. E faamaoni lou alofa. E ofo uma atu lou ola, ou te via hai oe lo'u Atua. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ua ova ma le 60 tausaga le tautua a le Christian Savings. O le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua, e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, o maota o faafeagaiga, faapea le faatau, toe faafou o maota o le galuega. Faafesootai mai i le imeli info@christiansavings.co.nz po o le telefoni 09 582 0037, 09 582 0037. Tatou galulue faatasi e faalautele le Malo o le Atua. E i ai aiaiga faapitoa. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance, e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484. 0800 546 484. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susu mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Malo faafetai le atunuu lau maimoa ma lau faafofoga i le tautua le Radio Samoa ma le polokalame malu o le taeao le amataga o lenei vaiaso ua ono i ai aso Iulai o le tala folau o le 2026. Faamoemoe le manuia mai le faaiuga o lena vaiaso. Tele foi o lavasiga sa feagai ma le atunuu. Ia le gata i lea o taimi foi na mafuta ai e aiga Ekalesia. Ave le taulaga i le Atua e ala i tapuaiga sa feagai ai, viia ai le alofa o le tatou Atua. Malo le folau manuia. Faafetai i le Atua le leoleoina lo outou soifua ma le matou ola. Ia o faaauau le tatou folauga, le afa mulimuli o le 2026 lea ua tatou i ai. Ia o malolo foi ma nai fanau mai aoga. Ia o mafuta ma nai fanau lenei taeao, fai se piki manaia, spend a time, quality time ma nai fanau. Taimi pese na moe mai le tia maa lou matai. Lou matai, faafofoga alofa mai. Aunoa ma oe lou ola, ua ou pologa. Pe faapefea na ou fai atu. sau faatoga tuai o le tiamaa, faasolosolo malie foi le koko alaisa o le taeao ma le tatou koko Samoa. Manaia lena e kaupopo faalelei le malulu o lenei vaitaimi o le tausaga ua tatou i ai, le tautua mo Radio Samoa ma le polokalame malo o le taeao i le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. Ou te le iloa lau maimoa o lou matamata i taaloga ia na ou matamata ai i le faaiuga o le vaiaso. Lakapi le taamilosaga fou lea ua faagasolo nei o le Nations Championship. Sole, o le matua manaia lava. I lau matamata i tausaga ua mavae, o le peleki, o le, o le taaloga muamua e tatala ai a latou taaloga o le tausaga, tele lava ina le lava tapena foi lele tama pe a fua agai i le taimi o la e tuufaatasia ai foi lele latou, le maea o le Super Rugby ma isi vaega. A o le au la lea na ou matamata i nei i le faaiuga o le vaiaso, ae o le manaia aso lea, lelei tele le, ia, ou te fai foi o le sau o le malosi o le sau a Falani latou, oi sole, ua matautia le malosi o le sau a Falani, manaia mo le vave. Tusa o se kaini faa sevens rugby lea na ou tilotilo i ai mo le pasi atu a le polo la ua i ai le support le au poto e tamoe le laina, saosaoa, mea uma, faatoa maua uma le taaloga lea na fai. So o le fast na ma le vave o le taaloga i lau au tilotilo i le vaavaai i ai. Ua maea lena, soo ma le taaloga a Ausetalia ma Airlagi, sole. O le matua matautia foi, finau foi, amata mai lava i le amataga o le taaloga la e finau lava, faatamala lava Ausetalia. Ia aua o le latou sala lea na kiki mulimuli lava ua uma le taimi. O le sala lena na faapea ai e ova e malo ai latou, ia ua pau lava foi. Fai lead Ausetalia, tuli atu e Airlagi, maua, ia alualu ai lava, ia ua pau lava ua uma le taimi a ua sili foi ma ai o Airlagi latou. Close games, ia taaloga na e lua. Manaia tele nai taaloga na foi lele, manaia foi le manumalo o le tatou Manu Samoa. Ia, o le taamilosaga fou ia ua manaia, aua o lea o le a faasolosolo lava la, Italia lea o le a sosoo ma le Peleki, manaia, aua vaiaso fou, uma le taaloga o le vaiaso nei ma Italia, taalo ma Airlagi, manaia foi le taamilosaga lea, aua o lea ua fetaui lava au malolosi i le amataga o le taamilosaga foi o lenei tausaga. So manaia aua e ese foi le vaega la e tauva mai le tatou Manu Samoa, ia e ese foi le level lea e tamoe atu ai tama ia, ia o au ia lea e pito i luga, 12 pito i luga, matautia foi lea o au ia sole lea e i ai nei alii. Ia, o le tulaga lena i ai. Ou tilotilo atu nei anapo, o le vaiaso pisi tele lenei o le Palemene Niu Sila, ona o lea ua ou maua i lipoti, ua toeitiiti uma le taimi ua oo mai le faiga palota e maea ai le tulaga o i ai le tele o tapenaga a le Coalition Government. Ua toeitiiti oo mai le taimi e uma ai, a o lea e le i uma latou agendas, ia o nisi o vaega o la e manao ia faaumaina, ia maea uma. Ia tilotilo atu la e 36 ia debating stages, ia ma le pili eseese e 20, different bills e 23. O lea la ou tilotilo atu o lea ua faasolo lava ia le Palemene i le vaiaso lenei seia paia le 12 i le po. E alu atoa le ao ma le po finauina o le tele o vaega ina ia taumafai ia maea uma le tele o pili ia o lo o fia talanoaina. Ia, a o le i maea ma le faiga, aemaise lava le tulaga o lo o i ai ia, ia foi, ia le Coalition Government ma latou vaega foi o lo o fia faamautuina. So, o pili la lea e faagasolo lau tilotilo atu, the Building Amendment Bill, the Climate Change, Tort Liability Amendment Bills, o isi vaega na, the Community Legislation Amendment, ma isi vaega, the Environmental Reporting Amendment Bill. Ia, o le tele na o isi vaega lau tilotilo atu ai, the Health Practitioners Competence Assurance, o isi vaega lena, ia, ma le tele o isi vaega o lea e manao ia le Malo ia matuai faamautu uma ma faamaea, ia, a o le maea le nofoaiga o le Coalition Government o lo o i ai nei. So, o le tulaga la lea ou tilotilo atu nei, vaiaso atoa lenei, amata atu lava le taeao le e tau i le 12 le po, o lea o le a matuai pisi ai le ia Minisita ma faipule o le Palemene, le finauina o le tele o pili ia. O lea la ou te vaavaai atu, e pisi ai ma le aufaigaluega, aua leaga o le aufaigaluega uma lea e faigaluega i totonu o le Palemene. Ia, e fai o le taeao ia mautinoa la e vevela heaters o le fale fono, ia ma moli ia ola. Ia, o uiga seiloga foi a uma le 10 o le po faatoa manava foi latou. Ia, se taimi ona outou silasila lea ma ou vaavaai atu, ia pe fia sina tupe lea o le a alu ai i overtime ia e faaaoga nei e le Palemene. Ia, aua o lea e totogi uma i tatou tupe o le au totogi lafoga. A o le pisi lena o lea o le a i ai le Palemene i le vaiaso lenei i lau tilotilo atu i le tele o nai vaega ia o le a faamautuina. A pei ona i ai lipoti o lo o maua i le tatou polokalame lenei foi taeao fou. Tatou mo le Radio Samoa lenei taeao. Tatou o lo o faafofoga mai totonu o malu maota ma laoa lenei taeao tapuaiga nai o tatou matua tuasinasina o Samoa lenei taeao. Alofa atu malo lava le soifua malo le tapuai. Lagi lau pe se faanoanoa Alofaga mo oe e le aunoa Nofo ma le maligi o ou loimata I le tele o nei mau upu ma tala. Sau se i tu mai o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina Ae te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manamea. Faalogo i le tala ua e alu Masalo ua e musu ia te au. E le faia so'u loto a'u lou finagalo Ae tuu ia faapea e sau aso. Sau se i tu mai o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina. Ae te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manamea. Faalogo i le tala ua e alu Masalo ua e musu ia te au. E le faia so'u loto a'u lou finagalo Ae tuu ia faapea e sou aso. Sau se i tu mai o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina. Ae te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manamea. Sau se i tu mai o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina. Ae te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manamea. Ia oe lau pele lau manamea. Oe toatasi i le po atoa Vivini. Mafati mai pe au onge a au. Ua whaapenga lo'u mafaufau. Tumau ia oe e whaavavau. Le Iupita e susulu pea oe. Se i taumafai ia ona o moe. Pe mafai ai e ona galo atu oe. I lo'u agaga ma lo'u faamoemoe. Tausangi mai o manu i fuga o laau. Ae fafati mai pe au ole a au. Ua faapenga lo'u mafaufau. Tumau ia oe e whaavavau. Le Iupita e susulu pea oe. Se i taumafai ia ona o moe. Pe mafai ai e ona galo atu oe. I lo'u agaga ma lo'u faamoemoe. Tausangi mai o manu i fuga o laau. Ae fafati mai pe au ole a au. Ua faapenga lo'u mafaufau. Tumau ia oe e whaavavau. Tumau ia oe e whaavavau. Moe toatasi o le pese mai lava i pese a le RSA. A o e faafofoga le tautua Radio Samoa ma le polokalame malu le taeao. I lenei aso gafua ua tatou aulia le alofa ma le agalelei o le tatou Matai i le lagi. E maea loa le pese lea e taina ia mo le mamalu o le atunuu o lo o maimoa ma faafofoga mai i so o se vaega o Aukilani, le gata i luga o le Facebook ma le YouTube, faapena foi le 105.3 Amoa, faapena foi le faafofoga mai i le FM 106.1 Samoa ma so o se vaega o le lalolagi o lo o tala mafuta i lenei taeao. Ou te alofa atu ia te oe le pese lea ma Suliveta Kurene o le alofa, o le alofa ua sili lea. Matangi liu o vaa o faalavelave ua sao pea lava o le aso ma lona gagana pei o le lou ma lona fuata se ai o ita ea le pogai o nei mau mea ua tutupu mai ae ui i lea ou te onosa'i seia peletai. O le amataga o lenei mafuta. Na ui ala malamalama E masani le Kerisiano I ana tu e faaleagaga Na sau le tali se i ai se aso Ae tatou nofo ma taufai tatalo E pule le Atua i le taimi o lona finagalo. Auē o le alofa ua sili lea Nai lo le auro ma le tele o mea O lo o soifua le faamasino I o tatou tagata lilo O ia lea na te tofia O e toalua ina ia faatasia Lona finagalo ia o galue ma le fiafia. E ua fai mai nisi e le tatau E laitiiti lona mafaufau Ae manatua e Samuelu Ia Iese ma lana fanau Ao e matutua sa malualii Ae na faauuina lava le uii O ala o le Atua uso e le malamalama Ai lava se isi Toe manatu ai fo'i Iakopo Na filifili o ia i lona loto I le teine laitiiti o Rasela O lena faatau ma Iosefa Na faatau atu ai i Aikupito O le manuia lena sa lilo O ala o le Atua e faaleagaga e le faaletino. Auē o le alofa ua sili lea Nai lo le auro ma le tele o mea O lo o soifua le faamasino I o tatou tagata lilo O ia lea na te tofia O e toalua ina ia faatasia Lona finagalo ia o galue ma le fiafia. E ua leitio ai le faataoto I le fafine tautala soo E leai sona eseesega Ma le tutulu o se faleoo Se uso e ua na'o se tamaitiiti A taele e tau pisipisi Vaai agaga nae ua matu nei maalilili I tae ua afi i le inosia Pei se laau e tu mai ae o ia O se suiga fou i la'u vaai Totonu o le Ekalesia Ae ui i lea ou te faamalosi Auā o fuana o le alofa moni Tauulima oe ma a'u Mai le lagi le tofi Auē o le alofa ua sili lea Nai lo le auro. faamasino i o tatou tagata lilo, o ia lea na te tofia o e toalua ina ia faatasia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. Samoa lou atunuu pele, ua oo mai le taimi e aumai lou aao, avatu lou lima o taua faatofa, o le ta malu o le taeao lena mo lenei aso Gafua, faafetai lau tatalo ma lau tapuaiga. Toe faasalalauina o tatou tala fou, le suiga Seuli ma Lau pe a tala 10, ma le polokalame fiafia mai le suiga Tiatia Failautusi Tiatia. Mo lenei taimi o le tou auauna lenei Tavai Meni, manuia lava lenei aso. Look after yourself and stay safe. God bless. Tofa soifua. Te nofo ma le pologa o lo'u loto e. Te au mafaufau ia te oe. Te alofa pe te alofa e pule lava oe. Lau pele ea, pele mawhai au, na ngalo oe. Ua leai ma se isi e whaluaina oe. Ua tasi lava oe, lau faamoemoe. E alu aso, ae sau aso, fai sa oe. Lau pele ea, pele mawhai au, na ngalo oe. O te moe, ele mamoe, o lo'u loto e. Le mafaufau se mea malie ai lo'u loto e. Pe te te fau, pe te moe, e pule lava oe. Lau pele ea, ele mawhai au, na ngalo oe. Ua leai ma se isi e whaluaina oe. Ua tasi lava oe, lou faamoemoe. E alu aso, ae sau aso, fai sa oe. Lau pele ea, pele mawhai au, na ngalo oe. 93 Amo Radio Samoa. Hey, hey! Faatalofa atu foi le tapuaiga a le atunuu i le amataga o lenei vaiaso, tala mo lau nofo tapuai mai. Taeao manuia. Ua folafolaina le pati a le New Zealand First i ana aiaiga faatino mo faiga palota e tapulaa ai le aia e palota ai na o i latou e i ai sitiseni Niu Sila. I le taimi nei, o tagata nonofo mau faaletulafono i Niu Sila i le silia ma le tausaga e tasi e nofo ai, toe i ai visa e le manaomia ai i latou e tuua Niu Sila i totonu o se taimi faatulagaina e mafai ona palota. E aofia ai visa faigaluega, visa aoga ma tagata nonofo mau. I le folafolaina o le aiaiga faatino fou i le aso ananafi sa faaalia ai le taitai vaovasa manaia Winston Peters, o le palota e tatau ona maua se avanoa lelei mo i latou e faia tautoga o le faamaoni mo Niu Sila, ma i latou e faia tautinoga e avea Niu Sila mo latou aiga faapea mo latou lumanai. Ma ia faaalia foi, o le a toe faafo'i e le New Zealand First ia faamuamua faasilisili faatemokalasi faigofie i le aia e faia ai le faaiuga i le lumanai o Niu Sila e onaina e ona sitiseni. Faaalia e Peters o tagata nonofo mau e faataga i ai le aia e nonofo, galulue, aooga ma atinae ai le olaga i Niu Sila nei. Ae o tagata sitiseni, o se sootaga masani lenā o le loto faamaoni ma matafaioi faatino ma pulega faatemokalasi e tautua ai mo Niu Sila. O tagata anua Initia i Niu Sila nei o le a alolofi atu mo le samiina o le taunuu mai o le Palemia o Initia ia Narendra Modi mo le po e tasi o le a asiasi mai ai le vaiaso nei. E silia ma le 10,000 tagata ua i ai le faamoemoe e faatasi atu i se faatasiga i le Aso Toonai o le vaiaso nei i Aukilani, e pei ona faailoa ai e se tasi o taitai o le Faalapotopotoga Tagata Lautele. I le folafolaina o le aso o le asiasiga i le Aso Faraile, sa faamatalaina ai e le Palemia o Niu Sila, Tuisinave Maulo Motootua Christopher Luxon, o se malaga mai o se talatuu, aua o se uluai asiasiga mai lea i Niu Sila nei o se Palemia o Initia i le lata i le 40 tausaga. Ma ia taua ai o Initia o se tasi o atunuu pito toatele i le lalolagi o ona tagata, toe saosaoa atu le olaola o lona tamaoaiga, se atunuu e taua tele i le olaola o Niu Sila. O se fafine sa suesueina mo le felauaia faasolitulafono o tagata ola, sa ia faaauau ona ia vaetamaina le silia ma le 10 o isi tupulaga talavou mai Samoa, ma atoa i le 21 o tagata sa ia vaetamaina. O le tulafono ua tuuina atu i le Palemene o Niu Sila o le a mautinoa ai o vaetamaga faava-o-Malo mai atunuu e le o usitaia tulafono o le maliega a le Hague Convention, o le a tuuina atu nei i le Faamasinoga o Aiga po o le Family Court. O faamatalaga sa tuuina atu i le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford o lo o faailoa ai, o nisi o popolega sa mafua ai ona faia faatinoga i tulafono i le ola manuia o le tamaitiiti, femalagaaiga ma sitiseni. O lo o faamatalaina ai ia le auala sa faia e se mafine Samoa e 21 tausaga sa vaetama mai i se tausoga tinā o ona matua. O le talosaga lea i lalo o vaega mo visa nofomau mo tamaiti tausi. O le fafine sa faia lea vaetamaga sa suesueina e leoleo i Niu Sila i le 2017 i tuuaiga i lona felauaia faasolitulafono tagata. O lea taimi, sa iloa ai e le Matagaluega o Femalagaaiga a Niu Sila i le 11 o tamaiti sa vaetamaina. Ma fai ai le faaiuga a leoleo o molimau sa latou mauaina e le i faamalieina ai manaoga o tagata e felauaia faasolitulafono e molia ai. Ae ui lea, o faatalatalanoaga a leoleo sa laga ai popolega o le tinā sa faia vaetamaga e pei ona sa ia puleaina vaega uma o olaga o nei tamaiti sa vaetama mai e aofia ai ma latou tupe. Sa tusia ai ia atugaluga a le Matagaluega o Femalagaaiga le numera o tamaiti sa vaetama mai e le tinā. I le teine 21 tausaga e atoa i le 21 o tamaiti sa vaetama mai e faaopoopo lea i lana lava fanau moni e toalima. Sa faatalatalanoa le Matagaluega o Femalagaaiga le teine ma ona matua i Samoa ma matua sa vaetamaina mai o ia lea sa latou faamaonia ai o lea mafine sa i ai le faamoemoe e ave uma ana tupe e maua i lona tinā i Niu Sila nei lea sa vaetama mai o ia. Ua talosia e Henry Onesemo o le a i ai tagata kuka Samoa pito i lauiloa e atinae aina a e atinae ane mai i le umu kuka o lona faleaina a le Tala i Aukilani, lea sa manumalo i le taui lata mai nei. Tolu masina mulimuli ane talu ona maea ona faaigoaina o se tasi o faleaina pito maoae i le lalolagi e le mekasini lauiloa a le lalolagi le Time, ae maua e le Faleaiga Samoa a le Tala i Aukilani e sana uluai taui o le pine a le Michelin Star i le mataino o ana taumafa e kukaina, lea sa lipotia atu ai e tatou tala i lena vaiaso. Onesome Semo e onaina lea faleaiga ma se tagata kuka foi sa ia faaalia, o i laua ma lona toalua Debbie, sa tatalaina lea faleaiga Samoa i le 2023 i le la iloaina e fia taumamafa tagata i meaai lelei kuka. Sa ia logo ai le polokalame le Saturday Morning a le Leitio Niu Sila. I lea taimi, sa leai se faleaiga Samoa e tauafa'i ai i lalo o tagata ma taumamafa ai i ni taumafa Samoa ma luitauina ai ni manatu faatauvaa i taumafa Samoa e aunoa lea ma le faaamuamuina o le aganuu. O Onesemo, sa fanau i Amerika Samoa e le i agai atu i Samoa ma aoga i Apia, ma tautua i le vaega fitafita Amerika i Hawaii a le Hawaii Army National Guard, ma siva foi i le faletalimalo a le Disney's Polynesian Village Resort i Florida i Amerika, ae le i avea ma tagata kuka. Sa ia taua ai o taumafa sana taulaʻiga tele lea sa i ai talu mai ona tuputupu ae i Amerika Samoa. Ma ia taua foi o le faaaloalo ia le fatu autū o le auala o faatamoe le tala, auā o le aganuu o Samoa o lau tautua e pito sili atu ona amanaia ma faafetaia ma taua. Faaalia e Onesemo, o le taulaga o Aukilani e le taulaga pito sili atu ona toatele atu tagata Polenisia e faamautu ai i le lagi, ma e toatele atu foi ma tagata kuka lelei mai Fiti, Niue, Toga ma le Atu Kuki, e tele atu lo latou talenia nai lo ia. A o faapea ona talosia e Onesemo ia le vave ona vaai o se tagata kuka Samoa lauloa e pei o le alii kuka logologoa o Peritania, Marco Pierre White, e atinaeina i le umukuka o lana faleaina, e sa i faaalia E le i ai se manatu a le aufaigaluega a le Tala e manumalo i le fetu o le Michelin Star. I taaloga sa viia le faiaoga a Dave Ramey ia le uiga taaalo sa i ai le All Blacks ma le taaalo safa'i i le latou manumalo sa laitiiti ai ai i Farani, ae ua iloaina e latou te manaomia le tele atu o le taaalo atamamai e faatoilalo ai aupito sili ona lelei i le lolagi. A e faaalia i le maeai o lea taaloga faavao-malo muamua i lalo o lana taitaiga, ua tali malo ai foi le malae fou a le Tekaha i Kalaisete i le Aso Toonai i le 34 32 le sikoa. Sa fiafia i le faataotoga o mafaufau o tama sa i ai, ae e tatau lava ona tele atu le sao faatinoga o le taaalo. E lima sikoa sa maua e le All Blacks, ae sa latou tuufau foi a le toa Vini a Farani e faafa ona kolosia le latou laina sikoa. Faaalia Rennie, o se faalogona le mautonu sa ia i lana au, ona o le le mafai ona tele atu ni ai e mamao ai ma Farani a o sili a latou ai i le 19 13 le afa taimi. A o le taimi nei, o le isi o tama o le toatolu o tama fou o le Peuli sa filifilia i le afa mulimuli le uiga ia Fehi Fineganofo. Sa e tautino, a o saofai le nofoa o le au faaleoleo, ona o lona popole tele ma lona gatete, sa alu ai i le fale le taua e ao pua'i ai. Ae o le taimi lava sa alu ai i totonu o le malae, sa le motu ai lona mafaufau i lona aiga ma le mitamitaga ua i ai, ina ua ia ofuina le toniga lanunuli. O le isi tama fou e aofia ai ma Xavier Numia, sa mataina tele foi lana taalo ina ua sui le tonu i le lelei o lana taulaina o le sikalamu ma Jamie Hanna. Lea sa tapaina atu i le au i le Aso Toonai lava e sui tulaga ia Sa'u Patrick Tuipulotu ona ua le mafai ona taalo. Sa lelei foi lona taofiofia o le sikalamu ma le laina autū i le tulaga loka. O le isi taaloga a le All Blacks o le a taalo ai ma Italia i Wellington i le po le Aso Toonai o le vaiaso nei, ae le i faia le la taaloga ma Aelani i le Aso Toonai o le vaiaso fou i Aukilani. I isi taaloga o le taamalosaga o le Nations Championship, sa le i manuia le sala sa kiki a le Wallabies Australia, ae ua maea le taimi faatulagaina o le taaloga e faasaoina mai ai le isi foi faeaina iā Aelani i Sini. Tei lima score sa maua e au e lua i le 33 o le 31 le score, ma toe faaoo ai foi e Aelani i se isi tiga iā Australia. Lea ua valu nei faeaina iā Aelani mai ia latou taaloga faava-o-Malo e iva ua mavae atu nei. Ae sa faia e le Springboks Aferika e Sauti se aoaiga o le roster muamua Engelani i le la taaloga i Johannesburg i le score e 45-21 i le Aso Toonai. O le aolakapia le Flying Fijians a Fiti sa latou faatinoina se taaalo safa'i mataina le matamata ae pau lona e latou te le i faaliliuina i se manumalo ina ua faeina le kalako a Wales 39-24 i le malae Principality Stadium. Tā le malologa o te 10 ia ai. O le sui muamua o le All Blacks ia Peter Gus Sowakula sa ia muamua kolosia le laina score a Wales mo lona atunuu o Fiti. Sa amataina le taamilosaga le faatosina a le Manu Samoa mo lana faatosina mo le World Cup Nations Cup i le 66 69 o ai sa manumalo ai le au a Hong Kong China i San Diego, Chile i le aso taeao ananafi. I le maea ai o le taaloga sa faaalia ai e le kaputeni a Miracle Faiilagi, o lea manumalo o se amataga malosi lea mo le latou faatosina mo le ipu o le Nations Cup. Ae sa faateia ona faatoilalo e Sikotelani a le Puma Argentina 47 34 i Cordoba. O le taaalo ma lona aiga ma le manatuaina o lona tamā o lo o tumau pea i le faatumutumuga o le lisi o faamuamua i le mafaufau o Tino Faasoamalaui. A o sauni atu le au a le Maroons mo le taaloga ma New South Wales i le Aso Lulu o le vaiaso nei, e iloa ai le au e manumalo i le Ciampino o le taamulasaga faasetete o le Liki a Ausetalia le State of Origin. Sa loto tele lava ia Faasoamalaui ma taalo mo Queensland i le taaloga lona lua talu ai nei lea sa manumalo ai le Maroons 44 i le malae le MCG i Melbourne, ma le naunau e faaaloalogia manaoga o lona tamā ia Fereti sa maliu i le kanesa i nai aso i luma atu a lumanai i le taaloga. Sa talanoa ai le tama taalo pou ae le i faia lea taaloga i se faamalosiau mai lona tamā i lona faaigoaina ai o ia o le toa i lana taalo sa i ai e le i taumatea sa mita mai ai lona tamā. Ma ua toe faatasi atu nei le tolauapiga ina ua maea ona falelauasi lona tamā ae o lona faamalosiau ia te ia o lo o tumau lava le malosi. Sa faafetai ai foi e Faasoamalaui ia le lagolago mai tagata tapuai o le lakapiliki ona uso taaalo mai le Maroons ma lana kalapu o le Titans a o feagai ma ona mafatiaga. Tala na o nei aso, agalelei Lazy Lazy, ma ia manuia lou aso. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. I'ma put it down, you gon' fall in love.